barod rwan i ail osod y cloc ac mi fedrai ddeitha chi mae'n criw ni wedi bod yn cyfri'r oriau cyn cael dod nôl fan hyn i Lanelwedd. Bore da iawn i chi gyd, mae'n bore digon oer ond dwi'n mynd i fentro chwino achos dwi'n falch o gael bod nôl ar faes y sioe am y tro gyntaf ers 19 mis. Deud y gwir, dwi'n mor hapus a mochyn mewn shed foch a dyna dwi'n cychwyn heddiw ar gyfer cystadlaethau'r moch cyfoes pur. Wedyn, dwi'n mynd i fynd ar drywydd y cwn hela a dwi'n mynd i fynd am dro o gwmpas y periannau i gael golwg ar rai o degannau y plant mawr. Wel ac eraill lle, dwi'n edrych ymlaen. Wrth edrych o gwmpas shed y defaid, mae yna dan i weld o moliau'r cystadleuwyr achos mae pawb fel hynny yn falch cael bod nôl fan hyn yn ein ffair bach ni. Mae tua 400 o beiri wedi ymgeisio i gystadlu ac fyddwn ni'n dilyn amrywiaeth o ddosbarthiadau gan gynnwys bryd ac adran mwyaf niferus y ffair eleni sef y defaid mynydd Cymreig. I bryd sydd wedi dylanwadu nifer o'n ffeiri ni dros yr wythnosau diwethaf, y Feltex. Diwrnod cynta'r Ffair ac am deimlad braf i'w bod nôl yma. A mi gyda i, David Oliver, yng nghanol bwrlwm y cylch ceffylau. Heddiw yn diwrnod i'r ceffylau ar Merlod Lliw a ceffylau rhanbryd Cymreig ar adran A a'r adran B. A mae Ifan Jones Evans yma ydy wrth gwrs a does dim rhaid gofyn ag oes. Hogyn hapus bore yma? Ni awi wrth y modd. Drycha, pobl yn cyrraedd, pobl nôl ar faes y sioe fan hyn yn Llanelwedd. Mae mor braf i fod nôl. Wi'n cofio pasio lawr i'r de fan hyn, hebio maes y sioe droion a gweld y lle'n wag a jyst mel wrth yn unan. Pryd fydd na ddigwyddiad yn ôl fan hyn? Pryd fyddwn ni nôl yma? Ac o'r diwedd, i ni yma, y ffair ei anôl. Ti'n iawn, oedd hi mor chwysig yn doedd wrth fynd nôl ymlaen. Dim digwyddiad yma ers 2 blynedd. A mae'r digwyddiad yma yn bwysig iawn i'r gymuned amaethyddol. Ond i'r cefnogwyr sy'n dod yma, mae yn rhywbeth o gychwyn yn nadolig i bawb. Yn union, a mae yna rhywbeth cymdeithasol, rhywbeth arbennig am y ffair ia. Mae pobl yn dod mae i weld hyn ffrindiau ac i wneud ffrindiau newydd. A fydd na lot o siarad hyn. Ar gofyn na siarad? Twa fel un i 2 blynedd o siarad? Bydd fi'n gwybod. Felly, efo'r gwartheg fyddi di, ond be fydd yn mynd ar dy fryd i bore yma? Wel, wy'n edrych ymlaen yn fawr iawn at yr heffrod. Nhw fydd ewn peth cyntaf bore yma'r gwartheg dion. Wrth gwrs, nhw fydd e'n dechrau'r cystadlu. Ac ie, mae yna gystadlu da. Fies i o gwmpas y gwartheg fan hyn pnawn ddo. Mae yna safon arbennig yma, felly wy'n edrych ymlaen yn fawr iawn at y gwartheg. Da ni'n barod amdani, te? I ni'n barod amdani. Be da ni'n neud? Honna yw i. Pob hwyl i chdi. O, a mae yna frawd mawr yma hefyd. Mae o'n cadw golwg ar y cyfan. Mae yna Sylwebaeth Saesneg a Gareth Roberts a'r tîm sy'n gyfrifol am hwnnw. And don't forget, English language commentary is available by pressing the red button if you're watching on Sky, Freeview or Virgin Media. If you have a TiVo box or a Sky Q box, then look for the audio selection option. Bore da, good morning. It's so good to be back here at the Royal Welsh Showground for this year's Winter Fair. I'll be here with a team of commentators on the English language service. And if you are having any difficulties whatsoever, then contact S4C's Viewers Hotline. Ond beth am y tywydd, yn i gyd yn ymwybodol yn bod ni wedi cael stormydd mawrion yn ddiweddar. Mae Steff yma, sut mae'n mynd i fod rwan ta'r dyddiau nesaf yma? Do, wel, mae wedi bod yn benwthnos garw. Diolch byth dwi ddim fel heddi. Mae'n fore oer, mae'n ys 6 neithiwr. Fi siŵr bod nifer o bobl wedi goffa gael y rhew off y car peth cyntaf bore yma. Gan gynnwys fi, hanner i'ch 6 bore, o'n i ddim yn disgwyl goffa gael y rhew off y car. Ond na, heddi, digon tebyg i bys, hyn yn rili dweud i gwi. Mae hwn yn iawn, dydi? Mae'n iawn, mae'n digon tawer, mae'n gymylog, mae'n sych, dyna'r peth mwyaf, dwi ddim yn stormus. Mae ddim yn mynd i fod yn o'r yn ystod y dydd, felly os chi yn dy draw, cofiwch eich cot gynnes achos chi yn mynd i fod yn o'r. Ond na, heb lawn ni, mae'n ddigon tawel, diolch byth. Ydy, mae'n teimlo'n ddigon mwy yn y dyddiau dweud y gwir. Wyt ti'n edrych ymlaen at y ffair? Braf bod nôl yma? Mae'n neis fy mas to. Ydy, mae'n neis fy mas ar ôl beth blwyddyn i ffwrdd, mae'n neis fy mas. Fi ddim yn fwy anifeiliad, mae rhai cyfadde, ond fi yn fwy cynrychiol o mynd i gael y bwyd, felly ar ôl goffi fan hyn, fyddai fynd syth i gael. Fanna ma'n haith i'n cychwyn bore yma hefyd. Diolch i ti, Steff, yn y neuadd fwyd. Peth ychydig yn wahanol o ran o drefn yn naturiol yn y fan honno gymdeithas yn benderfynol yn cadw ni gyd yn ddiogel. Mi fyddai'n busnesu yn y fan honno yn y man, ond mae'r cystadlu wedi dechrau ynghylch y gwartheg ers 9 o'r gloch, felly mi awn ni rwan ar yn penna i'r fan honno. Wel, ar ôl 2 flynedd o dawelwch,
2 flynedd o ddim byd i ni nôl yma ar faes y sioe yn Llanelwedd. I ni nôl yn y Ffair Aeaf. Mae'r cystadlu wedi dechrau ynghylch y gwartheg efo'r gwartheg Dion Cymreig wrth gwrs yn hawlio'r sylw peth cyntaf bore yma. A wi mewn cwmni da i'n hywys i a chithau hefyd drwy'r cystadlu non thôn o Aberdaugleddau. Siwt wyt ti bore da? Bore da. Y cwestiwn cyntaf. I ni nôl. Siwt ti'n teimlo fod nôl ar faes y sioe? Mae'n bleser fod nôl, gweld pawb, yn bod yng nghanol y dau i gyd. Mae wir yn bleser fod nôl yma. A wi'n lwco dy hat di hefyd. Chi'n lwco fe? Wi yn lwco hwnna. Nawr gwed wrth bawb adres Stydolf Herefords. Pwy yw Stydolf Herefords? Stydolf Herefords, wel, dwi'n falch i weid, mae'n nalym a'n catrau. Mae fiches o da Henffordd yn ei, felly any excuse i gael bach o promotion. Ac i chi wedi cael llwyddiant mawr efo'r Henffordd eleni. Chi wedi cael cydnabyddiaeth mawr dylen i weid yn do. Ni wedi bod yn andros o lwcus i ennill. Cystadleuaeth mae'r Society yn dala bob yn ail flwyddyn, sef y fiches o'r enw wlad a dod eithon ni ben a cipio'r brif wobr. Ffili credu, ni dal ffili credu. Arbennig, llongyfarchiadau mowr iawn i chi. Diolch yn fawr. Gwaith oes yn dweud ac chi'n gweithio mor galed ar hynna war y teg. Ond dim y Henffordd sydd dan i peth cyntaf bore yma. Mi fydda nhw nawr yma yn y man, fydda nhw'n hir cyn do fewn i'r cylch, ond y gwartheg Dion Cymreig sydd dan i a 2 heffer o flaen y beirniad bore yma, Chris Penny. Be wneud i o'r 2 heffer yma ten on? War y teg, maen nhw wedi cael ei troi mas yn special, achos mae'r amser ma'r flwyddyn, mae fe mor anodd, mae mor wahanol i sioeau'r haf. Mae'r tywyn erbyn chi, mae'r stoc wedi dod mewn i'r adeiladau, sy'n lle i gael ei paratoi, a maen nhw wedi cael ei troi mas yn special, war y teg iddyn nhw, 2 heffer neis iawn. Ac i ni'n gweld nawr y 2 heffer sydd gyda ni, Hether o eiddo Mr Ben Reynolds, yw'r un sy'n cael ei dywys yn gorrif 3, a wedyn y tu ôl i'r heffer fach yna, heffer wedyn o eiddo Lyn Davies a i feibion Tynfreinen wrth gwrs yng Ngheredigion, a 2 heffer sydd yn llawn cig. Ni'n gweld heffer Lyn Tynfreinen nawr fan hyn on, a nawr dyma heffer Mr Ben Reynolds. Mae yna hyd da i hon yn does? Wes, digon o hyd, digon o ddyfnder, mae'n cerdded yna, dwi'n licio gweld rhywbeth sy'n symud yn dda, a mae rai fi weid, dwi yn licio pren y ferch sy'n arwen fyd. Mae'r sparkles ar hwnna, oes e? Mae'n dal y sylw, ydw e? Ie, y pren pink. Na, chi eisiau gweld fyna, mae top dau, digon o lled, na be chi eisiau gweld. A dyna ni'r beirniad, Mr Chris Penny. Yn mynd wrth i waith, mae'n ddyn profiadol. Dyn limos an ziwe, ond mae ei weld fel se fe wedi gwneud penderfyniad le mae'r wobr gyntaf mynd, felly yn y dosbarth cyntaf eleni yn mynd i heffer Mr Ben Reynolds. Dwi'n siŵr bydd e'n falch. Tre fychan ar dafelen y chweched, tiw hwnna? War y teg. Tipyn o lon ceg, ond 2 heffer dda iawn war y teg. Odyn. Good start i'r ddwrnod. Ti wedi gweud un on. Good start, ie. A lot mwy o gystadlu i ddod fan hyn ynghylch y gwartheg. Am y tro non, diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr. Mae sawl ffordd o wylio'r Ffair Aeaf ar S4C, rhwng 10 ag 1 a rhwng 2 a 4 bob dydd. Mi fedrwch chi fwynhau holl weithgareddau'r sioe ar wasanaeth teledu S4C. Press the red button for English language commentary. Mae'r cyfan hefyd yn cael ei wedd-ddarlledu yn fyd-or ac yn fyd-eang ar s4c.cymru/Ffair Aeaf. This simultaneous webcast also offers an English language option. Yn syml iawn lle bynnag ydych chi, mi fedrwch chi wylio'r Ffair Aeaf. Wel, mae'r gystadlu'n parhau yma yn y shed foch, a da ni'n symud ymlaen, yn ffes iawn ma, dweud y gwir, da ni'n ymlaen i'r gystadleuaeth, i'r single, mochyn single, hir cyfoes gore. Ac yn cael cwmni Arwyn Davies fan hyn. Dyn sy'n gwybod y cyfan am y beirniadau yma, Arwyn. Yr un rai moch, a fel son ni yn y para yn gynharach. A mae un arall wedi dod mewn o'r honna sydd yn y canol yna. Yn eiddo i Myrddin James, dyn sy'n brofiadol. Mae honna i fach neis yn adw. Hwch Pitrin ydi honna. Wel mae honna, mae'r lleill draw manco nawr wedi ennill y pare, so mae ddyle fod honna yn erbyn Rhinco, achos mae Rhinco wedi meiddi rein yn barod. Felly mae'n heina sydd ar fantes o'r pare. Wel, mae dylen nhw o'r fantes i ddechrau ar gyfer... Wy'n licio hon yn unan. Myrddin James fo, gath y bencampwriaeth y sengle a'r pare tro diwetha. Gwyn i weld, falle bod ni'n lwc dda iddo, Arwyn. Wel, mi'n licio honna.
Mae'n eitha ffres neis. Mae hyd yn ni, mae lled yn ni, mae'n gwrdd. A berniadau nhw ar gyfer eu lledd mae'n wrth gwrs dim i Wel, fagu, ynde? ie, na beth mae'n rhaid ti edrych ar hyn. Mae nhw'n mynd o gwaith gwir, mae rhai rhychod wach neis fan hyn, ydyn ni'n dieddol o, i cadw i fagu, ond siop butcher yw'r job hyn, fel ni'n jydjo nawr, i ni jydjo nhw ar gyfer y lladd. Ie, be di'r unweddau ydych chi'n edrych amdan? Wel, wyt ti'n edrych am hyd bach neis yn nhw, lled bach neis, dim gormod o fraster, a partol neis, ti'n bod, gwrdd, digon o gig, a wara teg, mae honco yn hwch neis. Ond mae'n dipendol le mae'n mynd i fynd nawr. Dwi'n meddwl bod o wedi penderfynu, ynddo, dwi'n clywed oedd mae Glyn Davies y beirniad wedi camu nôl, yn edrych rhaid hapus. Bod ni weld os fyddwch chi'n gywir y Tarwyn. Wy'n gwybod le mae'n mynd trwy hyn, y gwylir. Tren neu'r Cymraeg. Mae'n dal i grafu pen, falle bod wedi twyllon i gyd. Wel, mae'n rhaid ti edrych ar siap nawr, achos ti eisiau cig, mae eisiau digon o gig, mae eisiau digon siap da, mae'r rhai rein o'n nhw bare neis, ond oedd un gwyll y llall, oedd un yn tynnu'r llall nôl, wel, oedd y ddoi yn y llodd trwy bethau, ond yn matcho'n dda. So, nawr yn singles nawr, mae'n wahanol job. Alla i fod yn unrhyw un mewn ffordd. Alla i fod unrhyw un mewn ffordd nawr, ni'n gwybod le mae'n mynd. Ond wy'n gwybod le ni, o'r fel bwtcher yn un, wy'n gwybod le ni mynd. A ydych chi wedi bod yn bwtcher sawl blwyddyn? 59 years. Wel, dyna bod chi'n gwybod nôl ew te. Os na wy'n gwybod, nawr dda i byth yn gwybod. Ydych chi'n dal i ledd o'ch hun, ydych chi jyst yn gweithio orders? Wi roed orders nawr. Y teulu sy'n cadw bethau fynd, Wedi wneud, wel, fi still yn y pen a fi sy'n a diwedd y dydd. Chi sy'n cyfri'r pres, ie? Ie, a fi sy'n gweud beth sy'n bod. Da chi. Wel, o'n i'n meddwl bod wedi penderfynu, ond mae'n dal i grafu'r pen. Na, mae'n dal. O fynnodd rhywun i fi'n dod pryd ti'n reteiro, wedes i pan ar roed y lid ar y coffi. O, fyna spel golew tan hynny. Spel do. Dai. Rhaid bod chi'n bita cig, dych chi'n iawn? O, can wyta cig ti'n reit. Ac o ran y moch, sut mae tred o bethau wedi bod ar y moch ma'n ddiweddar? O, dyma ni, dwi'n meddwl bod gennym ni ganlyniad. Ac Arwen, oeddech chi reit eto. Mae'r wobr am y sengl yn mynd i Lithfaen hefyd i Hugh Roberts. Oedden ni'n meddwl, mae'r llall yn mynd i gael yr ail, a oedden ni'n meddwl y llall pen draw yn cael y trydydd. Yr ail yn mynd i Lithfaen, i Ela. Oedden ni'n meddwl bod y trydydd draw yn codau. Arwen, ydych chi wedi cael clean sweep hyd yn hyn. Cynta, ail a trydydd. Gwych. Dyna ni, ganlyniad yn y sengle i moch cyfoes pyr. A'r wobr gynta yn mynd i Lithfaen i Hugh ac Ela Roberts. Diolch nôl yn y man am y gystadleuaeth nesaf. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Mae'n ofnadwy o braf fod yn ôl. Da ni wedi bod heb y llwyfan yma, heb y ffenast siop yma, felly mae hyn rwan yn gam ymlaen. Gweld yr gwynebau ni ddim wedi gweld nawr ys 2 flynedd, a falle bod rhaid i colli bwysau, a rai eraill wedi rhoi bwysau ymlaen. Ond gweithio byddai'n nabod nhw pan byddai'n gweld nhw. Fwy na dim, cwrdd â pobl, cyfeillgarwch, edrych ar stoc, ac wrth gwrs defnyddio'r cardyn credit gyda'r siopa a dring nadolig. Y beth dwi'n edrych ymlaen ato fwyaf yn y ffair yma ydy cael agor y drysa yna bore dydd Llun. Mae'r stondinau yn llawn, mae'r adeiladau dabyw yn llawn, mae neuaddfwyd yn llawn o bobl, a mae'r haul yn disglair, dyn ni'n barod i fynd, a pawb yn edrych ymlaen i'r ffair Aeaf, mae'r Nadolig yn dechrau yma. Ydy, mae'r Nadolig yn dechrau fan hyn, a lle'n well i wneud siopa Nadolig nag yn y neuaddfwyd. Mae'r neuaddfwyd wedi hagor, mae'r stondina wedi agor a maen nhw'n edrych yn nadoligaidd fendigedig. Mae'r lle yn llawn rwan. Maen nhw wedi newid y drefn yn naturiol mwyn yn cadw ni yn ddiogel. Mae yna system un ffordd, dwi wedi bod yna, mae'n gweithio'n wych, a hefyd mae yna lwybra lletrach nag arfer, felly mae yna ddigon o le i gadw'r pellter cymdeithasol yna hefyd. Felly mi fydd fanno'n siŵr o fod yn boblogaidd iawn yn ystod y deudydd nesaf yma, a mae Heidl Thomas o Lanwenog wedi bod yna fel finna, a mae hi wedi bod yn geid i nodiadau hefyd. Sy'n mae'r hwyl, sy'n braf iawn eich gweld chi, Heidl. O, ni, a mae mor braf i fod nôl yma yn y ffair Aeaf, ar ôl colli blwyddyn. Ydy. A fel un sydd wedi byw a bod yn y maes arlwyo, mae lle fel hyn mor bwysig i'r diwydiant, yn dydi? Dyma'r llwyfan mewn ffordd i unrhyw un sy'n cynhyrchu bwyd y diod yng Nghymru. Mae'n ffenest siop mewn ffordd, yn dweud. Bod nhw'n gwerthu ar-lein hefyd erbyn hyn, ond mae hwn yn tynnu sylw nhw i'r cyhoedd. Ydy. Sy'n dod i adnabod nhw'n well wedyn. A mae rai fi ddweud, fel ffenast siop, mae pob stondi yna, mae nhw'n edrach yn dda, yn dydi? Mae nhw wedi addurno'n wych. Dwi wedi bod yn gyflym o gwmpas ni, a jyst yn neud nodiadau ar un neu ddoi, ond dwi eisiau mynd nôl, dwi eisiau gwario llawer mwy o amser ag arian. Felly, rwy'n rhyw syniad i ni ta o be fedrwn ni ddisgwyl yna? Wel, dwi wedi cyfeirio at un neu ddoi yn benodol, achos mae'n bwysig i wneud hynny, dwi'n meddwl, yn sgil y ffaith bod nhw wedi methu gwerthu tipyn yn ystod y flwyddyn Covid yma, ond syndod i fi yw faint ohonyn nhw sydd wedi ymdrechu i ddod â cynrychion newydd i'r farchnad felly. So, enghraifft, Welsh Brew, ni gyd yn nabod Welsh Brew, mae'n gwmni iconic sy'n gwerthu te o Affrica ac India, ond maen nhw'n cymysgu fe ar gyfer ein dŵr ni yma, sef dŵr meddal, felly dyna pam mae fe'n blasu mor dda. Ond mae gyda nhw gynnych newydd eleni sydd wedi cael ei datblygu wrth cydweithio gyda Farmer Bees Prifysgol Cymru a Bwrdd Iechyd Caerdydd ar Fro, a mae'n iachus iawn i ni, felly mae te gwyrdd ynddo fe, a mwy na hynny, mae'n defnyddio paceni sydd yn gallu cael ei gwared yn rhwydd. Mae'n rhaid ni gofio am bethau fel yna hefyd. Ar wahan i baned o de, be arall gawn ni? Wel, Calon Wen, mae eisiau cyfeirio at hwn. Maen nhw'n gwmni 25 o ffermwydd sydd yn cynhyrchu llaeth a menyn a cynnyrch o laeth organig, ac os gwrs maen nhw eleni wedi dod allan â hamper ar gyfer y Nadolig, sy'n cynnwys y llaeth a'r menyn a diodydd, ond byddwn ni falle mynd nôl a gweithio nhw, newch roi rhyw fisgedyn bach miwn na hefyd, achos jyst dim byd gwych os yna glasid o port, caws a menyn da a cracer ar diwedd yr wyl Nadolig. Mae'r cynghori'n parhau felly. Chi'n ffili methu, ydych chi, chybod, ie. So, beth sydd wedi syni fi hefyd, Nia, yw faint o ferched sydd hefyd wedi mentro mewn i gynhyrchu cynnyrch newydd, a mae yna 2 ferch, Welsh Sisters maen nhw'n galw ei gilydd, wnaethon nhw ddechrau yn 2019, mae gyda nhw siop yn Ceinewydd erbyn hyn, ar dop y stryd, Emporium on the Hill maen nhw'n galw fe, ond credwch neu beidio, dyna beth oedd y siop ddillad, nath ysbrydoli Dylan Thomas i gynnwys y siop ddillad yn dy Milkwood. Felly mae yna stori fe chyfri, ond dwi'n rico gweld merched yn mentro mewn. Mae yna gwmni arall sy'n distyllu, sef Coles Distillery o Llandarog, a mae nhw'n dod allan ac yn eich newydd eleni o'r enw Black Bart Rum. Felly, ni'n gwybod yn barod bod hi'n da o si Benfro, barti fi, ond mae hwn yn un Saesnegydd. Ond be dwi'n licio am y cwmni hyn, ni, a mwy na unrhyw beth arall, maen nhw'n prynu'r molasses a'r gwenith a'r barlus mewn a gwneud y cynnyrch
felly, pan ni'n meddwl am olion trad carbon ni, carbon footprint, maen nhw wedi lleihau hynny, achos maen nhw'n gwneud y cyfan ar y lleoliad. So mae yna un iddo da arall, ond falle i orffen, Mountain View Ice Cream. Nawr mae Mary wedi bod yn cynhyrchu hufen ia o Mountain View y fferm os blynyddoedd. Merch yr enw Lauren wedi bod yn gweithio gyda, yn edrych ar ôl y plant. Mae Lauren wedi prynu'r busnes a cadw fe i fynd. Ardderchog. Oh, mae'n wych. Felly be nawn ni, paned o de ta hufen ia? Hufen ia a paned o de. A paned o de. Ie. Mae'n hyfryd i weld i, a diolch am y cynghorion yna i mewn i'r neuadd fwyd ar y penna nesaf. Ie, siŵr. A we. Os ydych chi eisiau gweld mwy o'r maes eleni yna cyfryngau cymdeithasol S4C yw'r lle i fynd. Facebook, Twitter ac Instagram. #Ffair amdani, gan nodi'n eich neges os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu'r sylw. Dyma ni cystadleuaeth gynta'r Ffair yma ynghylch y cyffylau. Yn adran y cyffylau ar Merlon Lliw ac yn cadw cwmni i fi fan hyn mae Wyn Morris o Sir Benfro. Wyn, mae'n braf bod nôl yma. Mae'n briliant bod nôl yma. Mae'n bach yn o'r, ond ni'n cael cwpr o'r hynny. Wel, mae dosbarth cyntaf yma i'r swclod yn yr adran yma. 11 sydd yn blaen yn ei wan. Ac yn gynharach oeddwn ni'n dweud bod dipyn o dosbarth yn safon yn dda. Mae safon yn grif ofnadw. Mae rhaid ponis wedi plethu a traditionals. So mae'n mynd i fod job caled i'r judge. Yn yr adran yma, y beirniad yn dod ar un cyntaf allan 7-6-1. Willows Way a Miss Dior, dan berchnogaeth Mrs Hilary Waterhouse, Brydfa Willows Way. Gael dangos y Thomas Partridge. Un o'r rhai, mae wedi cael ei troi allan yn arbennig o dda, Wyn. Mae 2 neu 3 mas wedi plethu, a maen nhw'n cyffili bach neis ofnadw. Jyst i egluro, mae yna cymysgedd yn y dosbarth yma'n does y cyffylau sydd wedi cael ei plethu a rhai falle maen nhw'n galw falle mwy teip traddodiadol. Os, mae rhai sydd wedi plethu, maen nhw'n gewn nhw fi mlaen i wneud mwy fel sports horse a pethau fel i. Yn i'r Willows Way, Miss Dior, just yn cael ein anodd i'r drotio'r nôl, ac wrth gwrs mae'r swclod cywion babis ydyn nhw, ac profiad hollol newydd i bod mewn pabell yma yn Llanelwedd. Beth dwi'n lygo gyda'r beirniad hyn, mae wedi watcha nhw yn mynd reit rownd, achos yn aml bod cyffiliau pallu dod lawr am y camera, ond unwaith maen nhw'n troi nôl am y bwlch llydith nhw mewn, maen nhw'n fod o'n trotian, so mae wedi watcha nôl o fe. Yr ail. Saith, 5, 8. Sipico Pippi Longstocking. Dyma Miss Chris Osborne. March Penlangrig Darcy, gallan o'r gaseg ffrwg pastel, so gwaith Cymraeg, hanner cobyn. Yeah. A hwnna'n neis ar y gorau yn y ddechrau bant, so wedi heiddi cael ei dynnu lan yma. Saith, 6, 2, eto dy berchnogaeth Willows Way. Willows Way, Heart a Ffair. A march Cymraeg Heart on Fire ar gaseg a Cizzy. Arfeiniad Lisa Chambers, y beirniad yn cael golwg ar ac wrth gwrs yn byw yn eitha lleol o Rhaead yr Gwy, just i lawr o ffordd o Lanelwedd.
Gwni weld os... yn tratian yn ôl ac Willow's Way, Heart of Fire. A'n arddangos ei hun yn drydydd ar hyn o bryd yn dosbarth i'r ceffylau a'r merlog lliw. Ond sgwn i sut fydd y gosodiadau erbyn diwedd y dosbarth fan hyn ynghylch y ceffylau. Yn tanio'r cystadlu ni ar gyfer Ffair Aeaf 2021 ym ynghylch y defed, mae y bryd y Dutch Texel o adran y brydau cyfandirol Pyr a'r gwr fan heddig yma sy'n wrth fawr ochr i. Yr un mor gyffroes a fynd gael bod nôl fan hyn yng nghanol cylch y defed, Mr Adrian Roberts o fferm Pen Parc St Clair. Croeso to ni, Adrian. Diolch yn rowch i mi, diolch am gofiad. Mae'n braf cael bod nôl yn dweud. Mae'n braf bod yn ôl yn ni. Mae'r sied yn llawn o bobl ar barod am y gystadleuaeth enfawr heddiw. Ydy. Ac yn y cylch ar hyn o bryd, mae adran sy'n bwysig iawn o ran cynhyrchu cigoen ar gyfer y farchnad fasnachol heddi. O dyma chi fryd ar dybyddus o fewn y diwydiant cigoen ynddi. A dybyddus iawn am ei garcas a'i gig. Fel da chi'n gweld mae'r beirniad yn swmpor a nifaliad mae heddiw yma, cig ofnadwy yn ein. Mae hon yn adran ddylanwadol iawn hefyd pan mae'n dod i'r pencampwraethau. Mae hein yn mynd y bell bob blwyddyn ynddi. Wel, mae ydych chi yn yr adran yma, mae ydych chi'r Beltex, y Texel, lle mae cig yn wir ystyr y gair, ynddo fe? O, dyma cryfdar y bryd ynddi. A dyma beth sy'n mynd â nhw ymlaen i'r bencampwriaeth ydy'r cig. A fan hyn nawr, wedyn ni'r Dutch Texel. Maen nhw ychydig falle llai o faint na'r Texel arall. Maen nhw ddipyn llai i sbio nhw, nhw'n debyg iawn i'r Beltex yn dydyn. Ond mae yna fwy o gig yn hein a fwy o confirmation ar Texel da ni'n nabod amdano o awn i faint. A mae rai sefydlu fan hyn yn gynnar yn y Ffair. Fe fydd y beirniad yn chwilio am rhywbeth ychydig yn wahanol i be fydd y beirniad yn y sioe frenhinol yn chwilio amdano. Cig sy'n bwysig fan hyn, ynddo fe? Mae hwn yn chwilio am gig heddiw, ac heb yn hofio beth sy'n bwysig ydy lefel o brastar ynddo. A dyma lle mae isio dipyn o bencampwr o feirniad i ddatgan lle mae brastar heddiw. Achos yn sicr, fel mae yn y dydd sydd ohoni, dyw pobl y cwsmer ddim yn chwilio am braster, ydyn nhw? Na, dyn nhw'n chwilio am y brastar o gwbl. Ond mae'n bwysig heddiw bod gennym ni bar o wyn, so lefel y fewn cig, llawn cig, y ddau nhw, ac y lefel o brastar yn gywir i fath ei gilydd. A dyna beth mae'r beirniad yn neud wrth bod yn trin a thrafod yr wyn mewn ofalus yw gweld faint o gig a faint o fraster sydd dan y crôn fan'na. Ie, chi'n gywir. A'r beirniad hwnnw heddi yw Mr James Mulholland o Gaerlywelydd. A nawr mae hwn yn trin a thrafod tipyn o wyn mewn blwyddyn, a mae wedi bod yn gigydd dros, bron 60 mlynedd. Felly mae'n gwybod beth mae chwilio amdano. Mae cig a lefel o brastar yn bwysig iawn i'r gwrbon heddig yma heddiw. Tydi meidr fel da chi'n gweld, mae o'n swmpor yn efiliad yn dda iawn, a mae o'n handlio'r gynffon a fanna da chi'n mynd i gael cywir o fewn y brastar yn y carcas. A chi gweld wrth y 4 sydd ger bron y beirniad fan hyn heddi, maen nhw wedi troi nhw mas yn berffaith bron, ydyn nhw? Fel pin mewn papur. Maen nhw'n berffaith yn dyn nhw, edrychwn nhw a golygfa bendigedig o fama, yn does? 4 par neis iawn o fama. Chithau yn hen gwarwydd a bod yn y cylch eich hunan yn cystadlu. Faint o waith sydd yn mewn i baratoi rein? Tydi pobl ddim yn sylweddoli y gwaith a'r cos sy'n mynd i fod y fama heddiw ac i fod yn danos par o wyn. Credwch i fi, mae o'n dipyn o beth. Pwy sydd gyda ni yn y cylch ar hyn o bryd? Mae da ni Sarah Gibbons o Aberhonddu, a dyna lle mae'r beirniad wedi bod nawr. Wedyn mae da ni teulu'r Hall o Gaerlywelydd, Robert West o Fferm Parc, Swydd Lincoln, a Hywel Williams, Taldrym, Llandeisant, Sir Gar. Enwau cyfarwydd iawn ym myd y ffeiri. Big Guns yn y diwydiant, yn y sioia. Y mawrion. Y mawrion heddiw allan. Ond 4 par da iawn yma. Golygfa bendigedig o fama, does? Fel da chi'n gweld, mae chwarteri o'n nhw'n llawn i gyd. Yn cario cig i wylod y goes na. Ni'n cael golygfa dda fama, dyn ni o'r wyn. Ni'n lwcus iawn yn hyn. Fi am eto nisa sydd o'r yn y Ffair. Dyma nhw'n lle orau ni heddiw. Ni'n ffodus iawn yn ni. A sy'n fi gwyll, os eich chi'n gweld yr angers ar wynebau y cystadleuwyr, a mae'r dorf wedyn yn heidio i weld y symudiadau, dyn nhw.
i fi mae'r gymffon yn bwysig ac i fi fi'n gweld golygfa da iawn o'r gymffon yma. So fi'n hapus iawn. Dwi'n credu bod y benne wedi gwneud i benderfyniad. Dwi'n meddwl bod wedi gosod nhw mewn rhyw drefn, ond falle fe fydd e'n gwneud hynny wrth roi'r ribannau allan. Neu, o'n nhw yn ei trefn fel mai, falle. Be chi'n meddwl, Adrian? Mae o'n galw o'r stiwad ymlaen ar wobr, enw e? Ydy, mae'r ribban coch yn ei law, a mae'n symud teulu'r hôl o Gaer Lywelyn. Teulu'r hôl, ia. Maen nhw'n bar da, yn edrych na. Maen nhw'n gryfach na unrhyw bar arall sy'n allan na. Maen nhw fwy main, o'ch chi, maen nhw faint yn nhw, a maen nhw'n drymach i pwysau, swn i ddweud. A wedyn, Hywel yn dyfe, Taldrym, Llandeisan Sirgar yn ail, dwi'n credu. Hywel yn ail. Robert West. Robert West yn drydydd. Ie. A Sarah Gibbons yn bedwerydd. Wel, dyna chi drefn. A par cyntaf, ddech chi am i ni? Ydyn, maen nhw yn dyn nhw. O, sbiwch y chwarteli o yma. Wel, mae'r beirniad wedi cadw ni o'r flaenau'n trad tan yr eiliad olaf yma. Do, chwarae teg o. Iawn, diolch Adrian. Na fi gael sgwrs gyda'r enillwyr sydd wedi cael ffeiri arbennig o dda hyd yma. Teulu'r hôl o Gaer Lywelydd. Maen nhw'n gwneud yn eithriol bob blwyddyn yn ffeirau ni. Ac wedi ennill pencampwriaeth yn yr Agri Expo yn barod eleni. Congratulations to you. Thank you very much. Thank you. You've had a successful run so far this year already. We've had a good season so far, yeah. You won the Expo? We won the Expo, yeah. And up at the Scottish on Saturday. So yeah, we've done well this time, thank you. So in Scotland on Saturday and here on Sunday? Yes. That's what you call Busy commitment. Yes. Well, a successful start to the Welsh Fair now. Thank you very much, thank you. Congratulations, well done you. Thank you. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Croeso cynnes yn ôl ato ni. Wel, neithiwr ynghylch y gwartheg. Mi roedd côr meibion Llamaer y Muallt ar Sul cynta yr adfent yn morio canu Carola. Ac mae'n braf gweld fod y ffyddloniaid wrth i bodda yn cael bod nôl yma heddiw. A mae'r ffyddloniaid yn dod o dipyn i beth i'r neuadd fwyd bore yma. Mae yna drefn wahanol, system un ffordd, mae'r llwybrau'n lletach, mae pawb yn ei masgia. Ac mwyn cadw pethau yn hwylus, da ni wedi dod o'r neuadd fwyd efo'n camerau a phethau ac bod ni'n llesteirio'r symudiad yna. A mae'r cynhyrchwyr, chwarae teg iddyn nhw, ond dod a'u cynnyrch ato ni. Llywen Griffith o Aberffold, oedd i styllfa yn Aber Gwyn Gregin wrth yr Rhaeadr Fawr yn fanna. Braf bod nôl yma? Mae'n lyflu bod yn ôl, dydi? Mae wedi bod yn 2 flynedd hir iawn, dwi'n meddwl. Mae jyst cael bod yn ôl a gweld a trafod efo pobl a dangos nhw'r cynnyrch eto yn neis. Ia, achos da chi wedi bod yn y sioe rhyw 2 waith ag yn y Ffair, achos diolch yn fusnas hen iawn, nac di? Nac di, 3 mlynedd yda ni i gyd efo'i gilydd, jyst drosodd eich. A da chi wedi llwyddo i wneud dipyn o enw i chi'ch hunan yn yr amser yna, achos mae'n drawiadol, mae'r poteli yn drawiadol, da ni'n gweld eich stondyn. Pwy sy'n gweithio ar y stondyn rwan ta? Mae'r Big Boss yn gweithio hyn yma. O, di'r Big Boss? Cael wneud bach James. So cael wneud o'i wneud i'n bach o waith. Nid o gael gweld ochr arall. Ia, ond hefyd, mae yna ganolfan ac o bellach, yn doedd? Oes, mae gennym ni ganolfan ymwelwyr a dyna ydy'n swydd i rhan fwy ar amser, ond oedd hi'n neis cynnig cael dod yn ôl i fama eto. A mae gennym ni tours i gael dod fawr i weld sydd ni'n neud. Ia, achos mae yna lot i ddeud yn does am gin ar wahân i fwynhau o felly. A'r lliw dwi'n meddwl wrth edrych ar y cynnyrch, achos mae rhywun yn prynu fo'i lygad yn dydi? So mae'r boteli sy'n lliwgar a dim y cynnyrch ei hun. So mae hynna'n hymau o tu nôl i'r bar a mae pobl yn... Felly, so ni'n sôn am y rei ar y pen, sgyn ti feddwl, y pink na, di hwnna ddim yn pink ti mewn? Nac di, cos da chi'n methu wneud lliw piws yn naturiol, mae rhaid i chi reid artificial, a da ni'n mynd iwsio dim byd fel yn rei ni. So, yr unig un sef o lliw ydy hwn a yn amlwg y whisky, chos mae'n cymryd y lliw o'r casgan. Felly'r liqueurs ydy'r hynna, sut mae rhywun yn mwynhau yfad rheina? So di hein ddim mor gry ar gin, so felly maen nhw'n hawsach i yfad, berig weithiau. Pa mor gry dyn nhw? So 20%. A wedyn mae'r violet fatha'r sweets bach na, ddech chi'n cael estalwm, yr palm of violet sweets. Dim bach o Marmite situation, ddech chi'n either love it or you don't. Mae hwnna'n really nice efo lemonade, neu jyst reid rhyw fymryn bach mewn glasiad o Prosecco, a mae jyst yn newid yr tast a'r blast. Ie, a lliw neis hefyd, ydy? Ie. So mae hwn really neis o ben ei hun. Mae gen i un yn y ffridge, o dwi'n jyst meddwl. Ar ôl diwrnod calad yn y ganolfan, ia. Ar ôl siarad amdan y cynnig. Efo dipyn o rew? Efo dipyn o rew. Mae hefyd yn neis efo sydd afal. So mae'n neud rhyw fath o toffee apple. So mae hwnna really neis. Neu mewn coginio, dros hufen ia, mewn crumble afal. So ia. O, neis. Change bach. Mae hwnna'n bocal sy'n dod adra efo fi felly. At yr hein wedyn ta, y gin di hein, ia? Gin, ia, rei iawn di hein, ia. So heina di'r tri sydd gennym ni. So mae gennym ni'r un Welsh Dry, sy'n debygol i'r London Style Dry Gin. Y glas, a mae pobl yn gofyn am hwn bore yma? Do, mae ti mor oer yma, maen nhw'n meddwl anti-freeze di hwn, so maen nhw'n cymryd shot bach i gnesu a dadmar, dwi'n meddwl, cyn ffordd trafod o fynd rownd. Mae gennym ni rhywbeth o ginger, mae hwnna'n neis efo ginger ale neu ginger beer, rhywbeth gwahanol i tonic, os ydych chi'n cyn iawn ar tonic. A wedyn yr orange marmalade, dwi'n licio hwnna, jyst efo rhew. Ydy hwnna'n gry? Yndi, so mae hein i gyd yn 41. Wrth
gael pobl yn pasio'r stondin, be mae pobl eisiau wybod? Be di'r drafodaeth? Be mae pobl yn licio? Mae'n lle da i chi wneud ymchwil hefyd, mae'n siŵr, dydy? Yndi, mae pobl yn gweld boteli. Dwi'n meddwl mae hynna'n cymryd eich llygad fel sydd wedi. So mae obvious lawr rhan awan yn reid y samples i bobl. Ydy faint o boteli o'ch chi drwyddyn nhw'n sgwni heddiw? Ond dwi'n meddwl mae hynna'n rhywbeth neis, cos di pobl ddim yn gallu trio nhw'n acti. Da ni'n gallu trio nhw'n y canolfan, ond os chi'n mynd i rwla i brynu'r cynnig, da chi'n gallu trio fo rili. Mae hwn yn gyfle perffaith i ni i jyst deud y pobl o'ch chi'n trio fo, os chi'n trio fo. A maen nhw'n mynd, wel, dwi'n cyn iawn ar gin. Wel, triwch o. Ond hefyd, mae gennych chi bethau ychwanegol, da chi wedi datblygu yn does efo cwmnïau eraill, a mae hwn yn gam difyr. Oes, so da ni efo'r ganolfan, da ni'n trio dangos i pobl faint o gynnyrch Cymraeg sy'n yna, a mae o'n gynnyrch really neis. A da ni'n rhan o'r clwstwr bwyd a diod da yng Nghymru. Felly beth gynnwch chi yn pwdin sugar a spice? So mae yna orange marmalade gin yn hwnna. Y whisky yn hwnna. Ie. Y whisky yn y marmalade a'r whisky yn y chocolate hefyd. A mae'r whisky newydd? Ydy. Mewn brawddeg, sut mae hwn i fod i flasu? Ardderchog. Mewn gair ta, mewn gair. Dim rhy gynnar na di? Na di. O, Iwan, mae wedi bod yn hyfryd. Lawr chdi at y bos, wan. A na i ddod yna i ddweud bod chdi wedi gwneud job ardderchog. Iawn, da iawn. Nadolig llawen? Iechi da. Iechi da. Dwi'n mynd am whisky yma heddiw wahanol. A sy gwartheg nesa? Iechi da. Wel, parhau mae'r cystadlu fan hyn ynghylch y gwartheg ar foredi llun y Ffair Aeaf. Mae'r gwartheg dion wedi bod, yr heffrod yn i'w, a nawr yr heffrod pur limousin sydd o'n blaenau ni. A wi mewn cwmni da o hyd, mae'r teg. Non ffôn, yr henffordd ar y ffordd, pa'i poeni, mi fydda nhw yma yn y man. Y lims pur sydd yma nawr, a mae yna dair heffer. Reit wahanol, ond arbennig, mae'n does. Dwi'n ffili credu. Ers ym lot o niferau, mae'r ansawdd yn, wel, o quality allwch chi weld o'r sgrin. O, heb os nagon i bai. Mae yna gig fan hyn. Wes. Ac i ni'n gweld y beirniad fan hyn, Chris Penny, dyn limousins. Odi, adnabyddus iawn. Ie, odi. O'r fiches enwog Sacli limousins wrth gwrs. Ac wedi bridio lot o wartheg, show potential ag ati dros y blynyddoedd, felly mi fydd e'n gwybod yn iawn beth sydd angen i... Bydd e'n gwybod i stwff. O, heb os, bydd e. Fel ti no'n fach, fel ti. Sa'n gwybod ti ni. A dyma ni, mae e draw fyna gyda'r heffer leiaf fydden ni'n gweud yn y dosbarth yma, yn dwi? Ond mae cyrff dyn nhw, na beth sy'n bwysig, yn wedig i'r winter fair. Mae bach yn wahanol i gymharu â sioe'r haf, y cyrff maen nhw'n edrych ar yn y fe mwyaf. Does dim gymaint o bwyslais falle ar sut maen nhw'n cerdded ac yn symud a sut mae maen dal nhw yn ar eu trad. bwysig. Na, mae rhaid iddyn nhw still symud yn dda, ond na bwyslais i ar y cyrff tro yma. Mae hon yn un grif. Ti'n licio hon? Odw, dwi'n licio hon. Chwilio nawr am y cig, neu siŵr bod y cig yn y lle cywir ac i ni'n gallu gweld a gweud y gwir bod nhw'n llawn cig o fan hyn ydy ni mor siapus. A beth dwi'n ffili credu, pa mor dda mae'r anifeiliaid yn bihafio i feddwl, so nhw wedi bod yn man yn bell iawn. Yn union. A hefyd, ddim wedi cael gymaint o hynny o amser falle, a hynny o amser bydden nhw'n lwco cael falle i paratoi nhw. Yn union, achos neb yn gwybod beth mae'n digwydd. Mae wedi bod yn 2 flynedd od dros ben, felly chwarae teg iddyn nhw, maen nhw'n special yn fihafio. A ti'n gweud fan hynny bod wedi bod yn 2 flynedd od, fel rhywun sydd yn dangos i chi wastad yn dod â gwartheg i'r sioe fawr yn yr haf ac ati ac yn mynd i sioe eraill. Ych sioe lleol chi wrth gwrs yn Sir Benfro hefyd. Sut mae wedi bod yn ystod y 2 flynedd diwethaf yma, ddim yn gallu mynd, ddim yn cael mynd. Na, mae wedi bod yn rhyfedd. Mae wedi bod yn od iawn, wy'n siŵr. Odi, mae wedi bod yn rhyfedd, achos nale ni'n mynd i gymdeithasu, nale mae'n holidays i, so mynd yn bell iawn, i'r sioe dwi'n mynd. Sy'n eisiau gwell? Sy'n eisiau gwell? Na, a nale ni'n mynd, chymod, y shop window yn y fe, nale ni'n mynd i arddangos beth da ni gytre, beth ni'n brido, beth ni'n anelu frido, felly na, mae wedi bod yn rhyfedd, so dwi'n rili yn falch i fod nôl, a dwi ati nawr yn paratoi ar gyfer sioe lloi mewn 2 wythnos nawr, felly dwi'n edrych man. Ie, o'n i'n mynd i ofyn i ti am y sioe lloi yma. Mae hwn yn ddigwyddiad, yw yn ddigwyddiad newydd i'r gwartheg henffordd? Na, bob blwyddyn yn yr ymwythig, ond jyst bod e'n amser anodd o'r flwyddyn yn mis Rhagfyr, mae'n rhaid i fi weid. Di mai, ti'n bod, ond mae'n siŵr fydd i di mynd a stoc o safon dal am i fyny. Mas o bractis nawr, na'r brwod. Bach yn rysdi gytre, ond gewn ni weld. Mae'n dechrau rwle, oes e? Oes, yn union. A nôl a ni nawr at y tair heffer limousin pur sydd o'n blaenau ni fan hyn.
Chris Penny wneud i waith yn drwy'r chwarae teg. Yr hethau'r fwyaf mwyn yw'r un sy'n newi'n pasio ni fan hyn nawr te. Hon yw'r un lleia wedyn ni, ynddo fe, rhif 8. Rhif 8, ie. Hon wedi dod yr holl ffordd lawr o ogledd Lloegr o Cymru. O, waw, wara teg. A honna wedi dod. O iddo, Mrs Little a Donaldson, a wedyn ni'n gweld Ifan Phillips o Gastell Newydd Emlyn. Rhif 10. A mae'na corff ar y trydydd anner, yma sa? Corff arbennig a wedyn, rhif 9. Mae hon wedi dod lawr o'r Alban. Berchen i Mr James Nisbet. A Penny yw enw honna. Honna mwyn yw'r un fwyaf, ni'n gweld y part o ddechrau'r bed. Y penol fyna, o sa? Ond mae'n llawn cig. Mae'n anodd cael y cydbwysedd rhwng y symud a'r... Odi, na'r trwbl. A'r maint ydw i. Odi, mae'n anodd cael y ddoi yna fe. Tybed, pwy fydd yn mynd ar garden goch yn y dosbarth yma. Mae yna dipyn o ffordd i fynd o hyd, dwi'n meddwl. A Chris Penny yn neud gwaith arbennig bore yma fan hyn ynghylch y gwartheg, ond tipyn o ffordd i fynd yn osbarth yr heffrodd Limousin. Felly dowch nôl ato ni i weld pwy eitha hi yn y man. S4C.Cymru/Ffair ydi'r cyfeiriad holl bwysig os oes gennych chi deulu dramor sydd am fwynhau gwefr y Ffair. Y cyfan yn cael ei wedd-arlledu yn fyw. A mae yna glipio'r cystadlaethau yno hefyd i chi gael ei gwylio nhw pan ydych chi ffansi. Anghylch y cyffyle, dyn ni'n ffodus iawn o cael cwmni Wyn Morris o Sir Benfro i wylio'r dosbarthiadau ar gyfer y cyffyle ar Merlod Lliw a dosbarth cynta'r dydd sydd dan sylw'r beirniad Miss Lisa Chambers ac Wyn y dosbarthu'r cywion y swclod sydd gyda ni fan hyn ac dyma'r un ola i gael mi allan o flaen y beirniad yn y dosbarth yma. Yn dosbarth cryf ofnadw. Be sy'n neis i beth i hyn, mae Lisa wedi produso cyffyle traditional a cyffyle plethu a wneud yn ddad ar cwbl, so mae good llygadau. 7-5-2, Mrs Sarah Friswell, Heathwell Bewolf. Bowdidlu y march ag allan o blaen Morlais a Fantasy. Bod neis, mae'n mynd yn dda, mae'n symud yn sgwar. Dyma ni, fel maen nhw wedi gosod ar hyn o bryd 7-6-1 sydd yn y safle gyntaf. Willow's Way Gwylio'r yn ail, 7-5-8. Mae'n hala nhw'n round to nawr. Spade Cope. Pippi Longstock in, ond mae Stewart wedi gofyn i'r cyffyle yma cael fynd o amgylch eto. A mae hon yn gyfle i'r beirniad newid i feddwl, Wyn. Odi, a mae eisiau gweld nhw, mae wedi gweld nhw gyd yn symud nawr, gweld nhw'n symud yn straight. A beth arall nawr, byddwn eisiau gweld nhw'n cerdded to. A i fi, os dwi'n Bernardi, dwi'n licio cyffid i gerdded yn dda. Mae sawl un o'r rhain yn cerdded yn dda i war y teg. Un ar 10 yn cystadlu yn y dosbarth yma. Ac yn cael ei beirniadu ar taip, symudiad, cydymffurfiad. Wrth gwrs, braf cael gweld gymaint o liw yn y dosbarth yma. A mae'r adran yma i'r cyffyle Merlod Lliw yn hynod poblogaidd yn sioe hyd o wlad. Gwyn ni weld pwy fydd yn mynd ar wobr gyntaf yn y dosbarth cyntaf i'r cyffyle ar Merlod Lliw yn y Ffair Aeaf. Enillydd y dosbarth i'r cyffyle ar Merlod Lliw y cywion yn mynd i Willow's Way Gwylio'r. Berchnogaeth Brydfa Willow's Way yn cael ei arddangos gen Thomas Partridge. Llongyfeiriadau mawr iddyn nhw.
Wel, dyma ni enillydd y dosbarth cyntaf yn yr adran yma. A nice win, Thomas. First class of the day. A little bit of stage fright for her, but she's in a beautiful finish. It is difficult to get them ready for something like this, though, Yeah, isn't it is. She's been out once before. This is the second time out, but then you can't predict what they're going to do. Usually at home she goes 100 miles an hour, so, but really pleased with it. Oh, well, lovely. Congratulations. A nice win. Yes. And best of luck later Thank you on. very much. Diolch. Llongyfarchiadau mawr i Willows Gwylio'r, y merchnogaeth Mrs Hilary Waterhouse, yn ennill y dosbarth cyntaf i'r cywion yn adran y ceffylau ar merlod lliw, ac wrth gwrs efo ni Thomas Partridge yn arddangos. Croeso nôl ato ni i gystadlu cylch y gwartheg a'r heffrod limousin pur sydd yma yn hawlio'r sylw y bore yma. Tair hyther arbennig iawn yma o'n blaenau ni. Falle ddim gymaint ag arfer non, ond mae'r safon cystal ag eriod. A na beth sy'n bwysig yna fe. A Chris Penny wedi gweld nhw'n cerdded o gwmpas y cylch. Mae wedi bod yn pwyso a mesur a mae wedi tynnu nhw fewn i drefen. A wy'n credu mai dyma fydd y drefn terfynol. Dwi'n mynd gweld rhywun newid mawr fan hyn nawr. Yr heffer ogledd Lloegr dwi'n meddwl sy'n mynd i fynd â hi. Heffer rhif 8 o eiddo Mr Little a Donaldson. Ond chi byth yn gwybod non, falle fydd yna newid mynd i dola? Na, mae bob hawl dy gael. Ond dim ond yw'r hyther mwyaf yn y dosbarth. Na, ond mae rhaid i fi weid, mae rhywbeth real sweet amdani, oes e? Mae'n tynnu'r llygad. Falle bod y ddwy arall rhy drwm. Falle, achos y neiro ddyn nhw ar diwedd y dydd, fyna fe? Union. A hefyd o ran gofynion y farchnad, falle bod nhw'n rhy fawr o bosib, ond wedi wneud i benderfyniad a dyna ni. Ware teg. Yr hyther o ogledd Lloegr wedi mynd â hi yn osbarth. Yr heffrod limousin. A fel wedi si, hyther fach sweet iawn. Sweet, annwyl dros ben. Oedd ie, mae rhaid i fi weid. Ware teg iddyn nhw. A dyna ni, felly dyna ddiwedd y dosbarth bach yma. Ond dowch nôl ato ni nes ymlaen, achos mae yna lot fwy o wartheg o'r safon uchaf i ddod, a mae yna gystadlu da i ddod hefyd. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Sant Drillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Croeso nôl i chi weld yma'r olygfa wrth iddi wawrio bore yma yn Llanelwedd ac mae heddiw yn wawr newydd i'r gymdeithas amaethyddol a'r ffair Aeaf yn ôl ar ôl cyfnod hir a dim digwyddiadau o gwbl. A mae'n braf, mae wedi deud fod na filoedd wedi sicrhau i tocynna ar-lein, dyna'r drefn eleni, ac mae'n braf i gweld nhw'n crwydro ac yn cymdeithasu, a dwi'n credu mae dyna fydd gair mawr y deuddydd yma. Mae'n braf gweld pobl, a mae yna bobl hefyd yn dod mewn i'r neuadd fwyd. Mae'r drefn yn wahanol, system un ffordd sy'n golygu fod pawb yn gweld pob stondin. Mae nifer o'r stondinwyr wedi canmol hynny yn barod. Mae'r llwybra hefyd yn lletach. Da ni wedi osgoi mynd yno rhag bod ni yn llesteirio'r symudiad hyfryd na. Ac felly mae'r bobl yn dod ar cynnyrch ato ni. Emma Morris ydi hon o gwmni Trailhead Fine Food. Mae'n llon ceg ac fe fydd gen i llon ceg yn y munud. Get jerky, rwan. So beth ydy'r jerky ma da chi'n werthu? So beef jerky. So da ni'n cynhyrchu jerky Cymraeg sydd wedi cael ei gwneud allan o cig-eidion, PGI, Silverside, sy'n dod i fewn ato ni. So wedyn mae gennym ni 8 gwahanol blas da ni'n neud. Rwan, so pan dwi'n dod at y stondin, a fi si yna gyna, gan ni'n gweld maen nhw'n edrych arno fo, a mae o'n edrych yn ddiethyr, yn dydi? Yndi. Dwi'n meddwl bod bobl, maen nhw'n... dim bach fel Marmite. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n licio fo, dyn nhw'n siŵr os dyn nhw'n blasu fo neu beidio. Mae bobl yn mynd i flasu rwan, da chi'n gwerthu bocsau? Dyna ni, mae'r tîm yna, da ni gyd yn brysydd yn neud y job yn iawn. A wrth gwrs mae pobl efo masgia, diolch mor hawdd i flasu. Na, mae wedi bod yn, i fod yn onest, bore yma, mae wedi bod yn anodd i weld pobl yn dod, maen nhw eisiau blasu, dyn nhw'n gwybod be'n neud efo'r masg, ond dwi'n meddwl, fel ydych chi'n deud, mae rhoi cyfle i lot o bobl ddod i fewn, mae'r one-way system yn helpu hynny. Maen nhw'n cael blasu 8 blas gen ni, a dyn ni fel arfer yn cychwyn gyda'r original a wedyn gweithio hynny'n y ffordd lawr. Felly sut ydych chi'n yn gwerthu'r cynnyrch yma ar lafar? Pe mae pobl yn dweud, pam ddylwn ni brynu hwn? Be ydych chi ddeud? So dwi'n deud, mae'n high in protein, low in salt and sugar, oes gen i ni ddim artificial colourings yn efo. Mae'n dda i chi fel snack ar gyfer y protein hit, ond mae'n neis efo peint o gwrw neu gin and tonic bach yn ystod y nos pen ydych chi'n eistedd o flaen y tân. So mae'n geno ambell i gwahanol farchnadau ydych chi'n gallu fynd ag ati i wneud yn siŵr bod pobl yn gallu blasu'r. Ac ydy o'n boblogaidd yma? Yndi, ar hyn o bryd, da ni wedi bod yn lwcus dros y flwyddyn dwytha, ac yn ystod y pandemic, mae bobl wedi bod yn prynu fo online, da ni'n gwerthu mewn lot o llefydd bwyd fel farm shops, delis, garden centres yng Nghymru, a tu allan. So mae bobl yn licio fo, mae jerky yn Prydain gyfan ar Gymru wedi dod yn boblogaidd yn y fel y 2 flynedd dwytha. Achos o peth Americanaidd ydi o'n reiddiol? Ie, a wedyn dwi'n meddwl bod pobl, wrach bod nhw'n licio'r texture, a fel ydych chi'n dweud, ydych chi'n mynd i flasu ddim mewn chydig, a mae'r texture yn wahanol, ond wedyn mae'r texture yn meddalu lawr. So dylech chi ddod eich ceg a gadael i'r blas, a fysych chi, ydych chi'n blasu'r teriyaki. So mae hwnna efo dipyn bach o fel yn efo, so mae'n rhoid yr ansawdd rich yna i chi pen ydych chi'n blasu fo. A mae'n toddi'n dydi? Yndi. Mae'n edrych yn edrych fel rhywbeth calad. Ie, i fod yn onest, pen mae pobl yn edrych yna fo, mae wedi bod yn digwydd bore yma, mae pobl yn edrych, I'm not sure. A nes i ddweud, well, if you don't like it, that's fine. Ond mae'n bwysig i ni fod ni'n cael mynd allan, siarad efo pobl, i nhw flasu fo, a wedyn maen nhw'n prynu'r cynnyrch yn y diwedd. A wedyn, da chi'n gwerthu'r boxes ma ar gyfer y Nadolig hefyd? So mae gennym ni selection boxes, a gyda'r selection box, da ni'n gwerthu un o bob blas. A wedyn mae gennym ni'r Christmas tins yma. So mae hwnna yn fel anrheg Nadolig. Blas o bopeth, felly? Blas o bopeth o Gymru. Be di dy hoff blas di? So dwi'n licio'r black pepper a'r teriyaki dydd yn gore, ond achos bod fi'n gweithio yn efo bob diwrnod, mae bob blas yn unigryw mewn ffordd. A pryd wyt ti'n byta hwn? Dwi'n byta fel os dwi'n mynd allan efo'r ci am dro, neu os dyn ni'n eistedd yn cael gin a tonic yn nos, mae'n berffaith. Get jerky amdani, felly. Diolch yn fawr iawn. Get back into the neuadd fwyd dwi'n ni'n neud y waith. Ond diolch o galw, neis i weld ti. Diolch yn fawr iawn. A da ni'n mynd at meini rwan ar defaid. Dyma chi olygfa nawr yn cylch y defed gyda'r Texel glas. Adrian Roberts, waw, 13 par
o un texel glas. Dyma chi olygfa trawiadol iawn, a'r glitter a phobl yn sgleidio yma. Golygfa bendigedig yma, a ddosbarth cry. A sawl par yma, ond mae'r bryd yma wedi tyfu'n o'r eithral ys y 5 mlynedd dwytha. Da ni'n gweld nawr faint o boblogaidd ydi o. Mae'r ifanc yn dod yn nhw allan, a dosbarth da iawn. Mae o'n mynd i fwynhau barnu hein, yn dydio. O, ni gleif. Da ni ddim yn eich bod yn isgidiau fe y bore yma yn beirniadu. Siwr gymaint o beri a ffeirio safon. O, bendigedig. Mae'r bryd yma wedi gwella o fewn i confirmation, a mae o'n gastadluol nawr gyda'r beltex, y Dutch texels a'r texels. Mae yna bara bendigedig, mae yna un par o'n adwy sy'n tynnu fel llygad i. Pa un sy'n dal ar llygad? Dwi am aros achos diolch di cerad draw o weto. Gach chi wedi cyfeirio ato fe nawr, pidwch y stopo hwnna. hwnna. Do, mae'n edrych yn andros o bar dal am i fi. A rai o'r pen fan hyn? Na? Na, mae'n Sara efo par o'n nadwy yn cwfeld yn dyri. Belltar yn cwnd di, ond diolch di cyrraedd na eto. Ond edrychwch y cefnas ar yr wyna. O'r ysgwydd blaen na, yn ôl i dop y loen ac y confirmation o'n bendigedig. Par creu iawn o fanna. Esboniwch pa un chi siarad amdano? Da Sara Gibbons. O, ie, fi'n gweld nawr, ar masg porffor. Ger, ddim yn bell o'r gat fanna. Dau, oen da. A mae rai bod nhw'n gweddi i'w gilydd hefyd. Chymod, dim ond bod un yn dda, mae rai bod y ddau yn dda, ond ysem mewn par. Mae eisiau par, rhan i maint. Ond mi'n credu mae Sara ddigon o engineer i ddanos o rwy'n pa ddod o'r beiniad yn eis iddi. Mae'n hel awn, dydi. Mae'n bod wrthi ers blynyddoedd maith. Yndi, chwarae teg. Fi'n credu bod lot ohono ni, mae hi Sarah wedi'n nghofio mwy am y lot o'n i wedi dysgu. Ni, ond mae gen i deulu yn danos o'ma, mae'n eros gael reid rhyw hwb bach i'r teulu. Wel, wrth gwrs ni. Rhys Francis o fama efo par cry iawn i weld y fyd, Rhys Anarad. A fi'n gweld nhw nawr, rhif 5-2 am y masg. 5-2 o fanna. Nôl fan hyn, ddim yn bell o lle i ni. Mae fe wedi cael blwyddyn ragorol yn dywe, rhwng popeth, yr holl anifeiliaid mae'n fe'n gwerthu a'r ddangos. Blwyddyn dda. Mae wedi trimio nhw'n bendigedig, mae Rhys yn un o'r goreuon sy'n yna ar y trimio, a mae'r trimio yn bwysig. A mae'n gletwr wrth i waith yn dywe. A dim ots, pa ni fel, pa fryd, mae fe'n gwybod am y trimio nhw. Fi'n credu bod un oen yn gadael y lawr yna. Beth yw'r grefft o drimio? Sut chi'n mynd ati i wneud e? Dechreuwch o'r cychwyn? O, profiad yn de. Mae Rhys wedi gwneud lot i fi, a mae'n un o'r gorau sy'n yna. Mae'n bwysig heddiw, ond dwi'n gwybod mae'r par, ond pan mae gennych chi oen smart wedi glicio yn ddel, mae'n tynnu llygad y beirniad yn dydi. Mae'r beirniad yn hedfan drwy waith nawr, mae'n eir. Wel ydy, mae'n eitha cyflym yn dywe? Dwi'n meddwl bod wedi cael dipyn bach hyder nawr, o 2 dosbarth cyntaf, a fo'n ar y 10 iawn. Mwynhau o waith nawr, dydi o? Ond mae fe'n anrhydedd enfawr i feirniadu rhywbeth fel y Ffair Aeaf fan hyn yng Nghymru. Chymod, dyma un o'r ffeiri, mae pawb eisiau feirniadu neu ennill yn dyfe. Pawb eisiau ennill hon yn does. Ond mae o beth mowr gael beirniadu fama heddiw, yn dydi? Fi wedi gwneud o fy hyn, oedd o ddipyn o'r hwnnw, da neu byth a'n hofio fo. Felly, y texel glas sydd yn y cylch nawr, os ydych chi'n beirniadu rhain yn y sioe frenhinol, fyddech chi'n edrych am ychydig bach yn wahanol neu yr un math o beth yw e gyda'r texel glas? Ie, rhyw preference choice ydi o, dim un i'r de. Dwi'n meddwl, maen nhw wedi mynd nawr, maen nhw'n licio nhw bach yn dwllach na goeddan nhw. Yw un par golas yma, mae lleill yn dwyll iawn. A maen nhw'n licio rhyw ffasiwn wedi newid. Yn y pen, ydyn nhw fel yr... Dim gymaint y 2 mlynedd dwytha, mae'r ffasiwn wedi newid. Ond mae rhywbeth yn neis yn y ddafad dywyll yn does. A bryd yr iseldiroedd yw'r texel glas, yma? Bryd yr iseldiroedd. Ond ys mae wedi dod drosodd efo ni, mae'r amaethwyr y lad yma wedi gwella'r bryd eto yn dydyn nhw, da chi fo? Maen nhw'n gystadleuol yn dydyn nhw. A wrth edrych o amgylch y cylch, rhywbeth sy'n galonogol iawn yw gweld gymaint o bobl ifanc yn arwen ac yn arddangos yma. Bendigedig yn dyri. Sioe felly ydi de. Sioe o bobl ifanc, da chi fo. Mae rhai cyfle i'r ifanc yn ymlaen a danos. Ond o'r plant chi, cael ei geni a chotwen o'r ei cefnau nhw. Mae wedi bod mewn yn y cylch mwy na neb, dwi'n siŵr, yn barod. Yn y siomedig ydyn nhw'n yma lenni, ond dyna fyddwn ni'n ôl blwyddyn nesaf. Cael ryw doriad bach am lenni. A sôn am doriad fe, gewn ni hoi fach nawr o gylch y defed o ddosbarth y texel glas ac fyddwn ni nôl i weld pa fath o drefn bydd y beiriad yn gosod rhain. Diolch yn fawr, Adrian.
Wel, mae bethau'n poethi, mae yna sied foch. Y beirniad Glyn Davies di bod yn reit hir yn penderfynu yn yr adran i foch sengl pur cyfoes. Arwyn Morgan yn cadw cwmni fi. Y mochyn buddigol yn y gornel bellan, Arwyn. Yn y gornel wrtha... Andrew Davies. Oedd e'n un o'r par yn y llwyd y trwydwetha, so war y teg, a mae nhw'n ddoi fochi neis iawn war y teg, mae nhw'n matching pair yn dod i nhw, tywod, so a mae hi hwnna yn y llwyd, mae hyd yn ni, mae lled yn ni, a mae siap da yn ni. A na gymau cigydd angen. A mae fes i se, na beth i ni se, a os dim wastad ni. Yn hollol. Na, war y teg, mae fe yn berniadu yn dda am nadw war y teg, dda fe. Maen nhw wedi neidio, oedd nhw wedi cyhoeddi, a dwi'n credu bod nhw wedi ail feddwl fan hyn, Arwyn, felly rhaid ni aros. Oeddech chi'n iawn. Myrddin James wedi mynd â i. Ie. Oedd eto chi. Oedd ti'n dechrau, Do, ar y deg. Ond ni wedi neidio'r gwn braidd, so ni'n mynd geffil da iawn. Y mochyn Peter yn mynd â i. A'r ail wobr yn mynd i lle o'n ni wedi meddwl. Felly mae gennym ni foch Cymreig a'r Peter yn gellwyddiant Marwyn. Maen nhw'n wneud yn dda, o'r teg. A wedes i am hon, bod nath i mewn. Do. O'r teg i chi, mae gennych chi lygad greff, rai fi ddeud. Ie, o'r teg. Mae'n ei bach neis. Yn eith hon hwch neis. Falle mae'n magu fi ddi. Ond mae'n neis bod nhw'n rhoi gwobrau lawr i 5 a 6, achos mae wedi bod yn 19 mis anodd, a mae'n neis gweld gymaint o niferoedd yn dod yma i gystadlu, ynddi? Mae'n neis, achos wyt ti yn gwalu'r ei hôl nhw'n meddwl nhw'n ôl yn dod nhw, ti'n bod? Ni cadw'r job i fynd, ynddi fe? Ie. So mae nhw lot yn... Mae'n helpu lot y gwared teg. Mae wedi bod yn eitha anodd i fynd i baratoi i gystadleuaeth, hefyd mae'n siŵr, ynddi? Wel, y peth yw, fi'n munud yn gweud bod y sioe yn ymlaen, wedyn yn gweud bod i ddim yn ymlaen. Wel, pan wyt ti'n paratoi a nifel am siow, wyt ti'n lle neud mewn gwbl o snothau. Na. Mae'n cychwyn o pan maen nhw'n cael ei geni. O, mae'n cychwyn yn misodd cyn ni, ti'n meddwl? Ond mae'n debyg, os dyn nhw'n magu nhw i'w lladd, maen nhw'n gorfod pesgyn nhw rhywun peth. Maen nhw'n gorfod pesgyn nhw anyway, ond wyt ti'n am bach yn fwy special pan ni wedi gwneud nhw with orwedd fel un yn golwg. Ie. Dydig os glein extra. Yes, mae'n dod am bach yn extra. Wel, Arwyn, mae wedi bod yn flaen cael y cwmni chi bore, mae'n rai fe dweud, dwi wedi dysgu lot gyda chi. A da chi wedi bod yn reit bob tro, mi sticiau efo chi o'n ymlaen, a falle rai bet ar geffil blwyddyn nesaf. Diolch, Arwyn. Ie. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Sant Drillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Sant Drillo Menai. Croeso nôl i gystadlu y cylch gwartheg, a mae ngwestau arbennig i bore ma'n wen o glist i glist nawr, achos mae'r heffrod henffordd wedi cyrraedd y cylch o'r diwedd non. Ie, dyma dy fryd di, wrth gwrs, ydw rhain sy'n mynd â dy fryd di fyd, ydw e? Wrth gwrs, wrth gwrs. Ers faint i chi fel teulu felly wedi bod yn cadw'r gwartheg henffordd non? Felly gafodd y llo cyntaf i yn 1946, felly ni'n dathlu 75 mlynedd eleni. Digwydd bod? Digwydd bod, ie. So maen nhw wedi bod yn amser hir. Be bydde ti'n gweud sy'n mor arbennig am y bryd te? Maen nhw mor annwyl, maen nhw'n hawdd i drin, hawdd i cadw, maen nhw'n dawel, cig yn flasus wrth gwrs, llyn ni'n mynd ymlaen, mae'n list o bethau i gael. A war y teg, mae'r natives de, fel cyfan, maen nhw really wedi dod nôl. A mae'r bryd wedi datblygu lot dros y blynyddoedd. Odi. Oedd lot o bobl yn meddwl bod yr henffordd bod nhw'n wartheg bach ac yn rhy fach i'r farchnad. Ond i chi wedi llwyddo i gael y maint fewn i'r bryd erbyn hyn? Do, a we'r rhaid yn wyddau, cystadlu gyda'r y Continentals. A mae pobl yn anghofio, gathen nhw i frido a coesau bach a corffau dwfwn a'r bwrpas, ar mwyn hongian y carcasses, yn llongau, pethau fel la. So wrth gwrs, we'r rhaid iddyn nhw cystadlu gyda'r cyfandirol. Felly ie, maen nhw wedi newid lot, wedi. Ond fel wedys ti, ansawdd y cig, mae hwnna dal yna. Di, mae mor bwysig, mor bwysig. Ond i fi, yr hyn sy'n gwneud y bryd mor arbennig yw'r ffaith bod nhw mor dawel a hawdd i'w trin yn gyffredinol. Maen nhw'n wartheg arbennig yn hynny o beth. Odyn, a maen nhw'n gyd â'u cymeriadau. A beth wyt ti feddwl nawr te am y dair hefer sydd o'n blaenau ni fan hyn? Mae yna tair hefer o safon uchel dda iawn fan hyn, mae rhaid i fi weid. Gyn ni'n gweld y beirniad Chris Penny, mae'n cael swmpo'r heffrod am y tro cyntaf, heffrod Hereford yma bore yma. A'r hefer gyntaf, wyt ti'n nabod y rhain, mae'n siŵr wyt ti'r pobol sy'n ei tywys nhw i gyd? Odw, dwi'n nabod y tri. Mae Scott Coates yn yn gyntaf man hyn. Mae Scott yn dod o Monmouth, mae Scott i bod yn y fryd am flynyddau a'i teulu i fynd, felly dwi'n falch i weld e yma. Pa'n o'r rhain felly sydd wedi dal dy sylw di a dy lygad di te? Wel, mae'n rhaid i fi weid, mae corff yr ail anner, mae tipyn o chorff dau, mae digon o hyd na, mae dyfnder. Mae'r un yn y canol fyna. Mae condisiwn da arni. Ali Richards yn ei thywys i. A'i masg, fflag Cymru, war y teg. O mae Ali'n yn stocmon da war y teg. Maen nhw'n cynhyrchu hyrddod o safon, maen nhw'n cynhyrchu gwartheg o safon, maen nhw'n gweithio'n galed efo'r anifeiliaid war y teg iddyn nhw. Mae'n dod nawr. Mae'n rhagor fan hyn nawr, rhibio i ni a'r beirniad Chris Penny'n dod ati nhw. War y teg, mae'n neud gwaith da, mae'n neud i waith yn drwyadol. Dwi'n jyst neud rhyw benderfyniad slick. Mae'n cymryd amser. Mae'n rhaid, a mae'n bwysig bod yn teimlo'r anifeiliaid fyd. Dwi'n gweld gymaint o beirniadau sydd ddim yn teimlo nhw, a na le mae wybod pwy gandisiwn mae'r anifeiliaid mewn, achos mae'r cot yn gallu cuddio lot. Yn union. Pwy sydd wedi mynd o hi? Mae wedi tynnu Alun mewn i'r safle cyntaf hyn o bryd. Hon wedys di o ti wedi ffansio non? Mae'n rhaid i fi weid, mae corff da dau. Cha'r lled i ni'n gweld fyna nawr, mae yna led da iddi'r holl ffordd man o'r cefen mlaen i'r ysgwydd. Cha fyna. War y teg. A fydd na newid munud ola tybed. Pwy a wyr? Dwi ddim yn credu y bydd na. Fain meddwl ni na. A dyna ni, mae wedi rhoi y wink i Teleri Jenkins. Mae Teleri yn dod ar cardiau coch ag ati nawr. Dyma i dod. A ie wir, mae'r wobr gyntaf yn y dosbarth Henffordd, yr heffrod Henffordd, yn mynd i 500 i Alun Richards a'r teulu. Fydd e mor falch yn fydd. Dwi'n siŵr, war y teg. A non, nes i job dda fyna, wedys ti mai hon oedd yn mynd â hi. Falle look oedd hwnna. Na, nes ti job i dda war y teg. Na, am y tro, diolch o galon i ti. Diolch am dy gwmni. Wel, Alun, llong gyfarchiadau mowr iawn i ti.
Diolch yn fawr, Iwan. Ti'n wen o glist i glist o dan y mwgwd na? Dim ond i hanner ys ti gweld. Beth yw hanes yr heffer, Malin? Heffer un o twin yw i lloi gwrw. Ac na fe, oedd hi ddim yn gallu dod mlaen i fagu. Bedr ffydes i dolan ei made, trydydd blwyddyn. Nawr i ni wedi bod mewn y ffeiriad, yn fe? Chwarae teg, a wedi mynd ar garden goch. Mae'n ddiwrnod arbennig i ti. Odi, mae'n special fe. Achos oedd e'n ddosbarth cryf? Oedd heffer David, yn fe. O, chwarae teg, chwarae teg. A be fydd hanes hon nawr, ti'n mynd i werthu di? Odw. Gobeithio dda fi nôl y lleol rhywle i ryw gwtwr lleol. Gobeithio wir. Llongorchiadau ti, Ali. A sefyll y Gymru. Ie, nawr te. Yn iawn, diolch. Da iawn wir, dara. Peidiwch anghofio fod gennym ni sylwebaeth Saesneg. There's an English language option available, and any problems, please contact the S4C Viewers Hotline. Nôl am Amgylch y Defed yn nosbarth y Texel Glas. Dwi'n meddwl, Adrian, bod da ni ganlyniad. Ti'n cytuno? Ynddo, dwi'n cytuno fo'n llwyr. O'r ddau o'n i'n enwi ti gyna wedi cael ei tynnu ymlaen i gyntag ail. Dwi'n gyn hapus efo hwnna. Sera yn ail, agos iawn. Drwg newid oedd yndi, efe? Dwi'n gyn hapus efo'r beirniad yna, achos oes i'n mwyd yn wylon ym Mongolwg. Da iawn, Gle, achos mae'n rhaid i chi i drin o thrafod nhw cyn gwybod yn iawn, ynddo e? Ond Chris Davies cael Betran Aberhonddu sy'n gyntaf am yn edrych. Sarah Gibbons o Aberhonddu yn ail, Aberhonddu wneud y dda. Da iawn. A mond ochr draw, tafliad carreg wedyn o Aberhonddu, mae Hywel wedyn, Williams yn drydydd, fferm Taldrym Llandeisant. Wel. Digon hapus o beirniadaeth yna, meinir mae par Chris yn edrych yn gry iawn o fama, dydyn nhw. A ni dilyn yn yr ail mas Sara. Na'r dosbarth crefad ni wedi cael, mae yna andros o wynd yna. A mae Chris yn fachgen ifanc, ond wedi bod yn y bryd ys cwpl o flynyddoedd mawr, yn dwi? A Chris yn y bryd yma ys blynyddoedd mawr yn ni. Ni wedi prynu dipyn o Blue Texels gyda fo digon hapus o nhw. A Chris yn un da am glipio eto, a mae wedi clipio y llafur fo un sef yna, chi gweld. A mae hwnna'n beth da, yn fe, bod e'n clipio o'i unan. Dim i gwell, nes e. Diolch yn fawr, Adrian, fi ai draw nawr yn sydyn iawn i gael sgwrs gyda Chris. Dwi'n siŵr fi fydd e wrth i fod gyda'r cynlyniad yna. Chris, congratulations to you. Thank you very much. How long have you been in this breed? About 7 years. So it's very pleasing and a strong class to come in like us. Massive class. Massive well done class, to you, yeah. yes. Yeah, thank you very much. Were you shaking in your boots a bit? A little bit, yes, but well, it's glad to be back and back in the routine, and glad to be up here at the Royal Welsh. So because showing is so close to your heart, isn't it? How long have you been showing for? Well, as long as I've had blues, really, and that's what really sparked my interest in the breed. So, I'm very glad to, and got Owen here as well, and yes, that's it. Congratulations to you, well done you. Thank you very much, cheers. Take care. Wel, mae'n prysuro yn y neuadd fwyd, ond fel da ni wedi sefydlu, mae yna reola, y pendant, canllawia pendant yna. Y stondin sy'n cael yn sylw ni nesaf di Swansea Fish, mae Kieran Rees, mab y busnes wedi dod ar pysgod i fyny i'r o'r uwch ystafell, fel sy'n gyda ni fan hyn yn edrych lawr dros y neuadd fwyd. Croeso ato ni, Kieran. Diolch yn fawr. Sut mae'n mynd lawr na? Mae fe'n dechrau fynd yn fwy prysur nawr bod ni'n dod lan i amser cino, so mae digon o bobl rownd. A ti'n gwybod beth, mae mor braf gweld yr amrywiaeth, mae'n hyfryd gweld pysgod. Ydy, mae lot o bethau gwahanol yma, a fi'n credu tawn ni'r unig rai sy'n ei pysgod heddi. Ie. Mae pobl gwahanol yn dod fori. Rwan, mae hwn yn busnes teuluol. Debra, Paul, mam a dad wedi sefydlu hwn ers 10 mlynedd ar 20. So dechreuodd e gan fy fami 30 blwyddyn yn ôl, a mae'n nhad i wedi bod mewn yn y busnes am 20 blwyddyn, a fi nawr jyst i dechrau eto blwyddyn hyn, yn barod i cymryd droso. A Kieran dod i mewn i'r busnes mewn cyfnod anodd. Ac oeddech chi'n darparu oeddech chi'n cyflenwi bwyd i westau ac yn y blaen, ac wrth gwrs oedd y gwaith yna i gyd wedi sychu. Dros nos, popeth wedi stopo i ni, so o rhaid i ni newid gyda'r amser, dechreuon ni brand newydd, cwmni newydd, Copper Bay, i fynd gyda Swansea Fish, fel bod ni'n gallu dechrau gwerthu i bawb, a ni'n danfon pysgod dros y wlad i gyd nawr.
So ti di Copper Bay felly, a dyma'r gangen ifanc. Wel, so'n siŵr os bydde mam a dad yn replace yn bwyd i ni, ond ie, falle. A da chi wedi dod â sawl eog, samwn fan hyn wedi i fygu, a mae yna flasau gwahanol yma, does? Beth gen ti? Oes, so, ni'n dechrau ar ochr hyn gyda penderyn whisky and honey. Waw, pwy sy'n penderfynu pa flasa sy'n mynd ar y... Mae popeth yn dod mas o pen fy'n fam. Dwi'n licio pen dy fam. Felly, gai y methu of course, y whisky? Whisky and honey, So, whisky and honey fyna. A mynd draw o fan hyn yw'r un arferol, so traditional oak smoke sydd yn ei fan hyn. Ni wedi bod yn neud yr un hyn am blynydde, a mae fe'n eitha enwog na dros De Cymru. Mae lot o bobl yn dod at ni pob blwyddyn i gael am Nadolig. A ni nawr wedi dechrau'r... Gyfnod da i werthu salmon fel hyn. Odi, ie. A na pham ni'n dod â siwr gymaint i'r sioe hyn, achos mae siwr gymaint o bobl moyn. A lle ydych chi'n cael eich pysgod? So mae lot o pysgod ni yn dod o Abertawe, ond mae lot o fe'n dod o dros y wlad i gyd. Oherwydd mae cwpl o bethau gallwn ni ddim gael yn Abertawe, a mae hefyd pethau ni'n cael o dros y byd, so bethau fel tuna yn dod o ochr arall y byd. Ond mae'r mygu gyd yn digwydd Ond mae'r mygu gyd yn digwydd yn siop ni yn Abertawe. A ydych chi'n mygu'r prawns fan dydych, y king prawns? Ydyn, ie, sdim lot o bobl yn neud ond gath mam to syniad cwpl o blynydde yn ôl bod ni'n dechrau wneud hyn, a mae fe wedi dod yn boblogaidd iawn. Ydyn nhw'n boblogaidd ydyn nhw? Ydyn, ie, ydyn. Wel, dwi ddim yn mynd i blicio yna hyn ar rwan, achos dwi'n y gorau, ond mi symudwn ni at y samon nesaf. Symud ymlaen. Beth sy'n hwn ta? So, fan hyn, gin and juniper. Mae hwn yn poblogaidd iawn fyd, achos mae siwr gymaint o bobl yn hoffi gin. Mam included. A mynd ymlaen o fyna, mae vodka and clementine gyda ni. Wow. Faint o'r brofi ydych chi'n gofod gwneud yn mwyn wneud yn siŵr bod y blasau yn gweithio? Achos ti'n eisiau fod yn rhy gri chwaith na gwyd am ni? Na, wel, mae fe'n cymeryd eitha amser, so mae fe'n cymeryd 3 dydd i ni wneud pob un. Mae fe'n dechrau gan roi halen dros pob ochr o'r pysgod. Mae fe'n eistedd yn yr halen am dydd llawn, ac ar ôl ni'n golchi'r halen na off, mae fe wedyn yn aros yn cael ei sychu mas am dydd. A wedyn mae fe'n mynd mewn i cael ei mygu dros nos. So mae fe'n proses eitha hir, ond mae fe'n rhoi flavour neis ar y Ac o brynu hwn yn y Ffair Aeaf am faint mae'n para? Mae fe'n para am 30 blwyddyn. 30 blwyddyn? Na, 30 dydd. 30 dydd. A wedyn mae fe gallech chi gael ei heddi a bwyta fe ar diwrnod Nadolig hefyd. Arferchog. Wel, pob dymuniad da lawr yna ar y stondin Ciaran. Diolch am ddod i fyny ato ni. Mae'r bwyd yn blasu'n fendigedig. Dwi'n siŵr y byddwch chi'n brysur iawn. A ges gael ddeud, mae'n braf gweld y pysgod yma yn y neuadd fwyd. Mae fe'n neis i ni wneud e. A gallwn ni ddweud hefyd, mae wefan gyda ni dy Copper Bay. Mae fe'n rhaid lan ar pen fi fan hyn. So, os ydy unrhyw un moyn ordro ar y we, ni'n danfon ei mas gyda cwrier a mae fe'n dod i chi y dydd ar ôl ni hefyd. Ac wrth gwrs, mae yna werthwyr pysgod eraill ar gael yng Nghymru hefyd. Wrth gwrs, ie. Ond dymuno pob dymuno da i ti. Diolch ti, Ciaran. Dyna ni, da ni'n gadael y pysgod rwan ac yn mynd at y geffyla. Wyn Morris o Sir Benfro sy'n cadw cwmni i fi fan hyn yn Gwylio'r. Adran i'r ceffylau a'r merlod llew. Dyma'r dosbarthiadau i'r rhai blwyddi'r adfarch ebolus neu ebol blwydd. Ac yn gyntaf hyn o bryd yn cerdded allan mae Burr Wallace Storm Chaser ac y beirniad Lisa Chambers sydd wedi bod yn cadw drefn ar y dosbarth yma. A Gwyn, mae oedden ni'n sôn yn gynharach ambell un neis, ambell un dda yn y dosbarth yma eto? Mae'n dosbarth cryf ar y teg. Ond job iddi newid rhain rown, achos maen nhw gyd wedi mynd yn dda. A meddwl yr un gath ti ddim yn y gynta, wedi mae wedi ennill. Mae Heifi ennill, achos mae wedi sefyll mas i wedi gwir. Wel, dyma ni wedi cael ei tynnu fewn i'r safle gynta. Mae Burr Wallace Storm Chaser. Mae'n newid wedi bod. Mae'r trydydd wedi dod fyny i'r ail safle, sef Willow's Way Love Affair. Yn drydydd mae 7
Ddim cweit yn gallu gweld o fan hyn, ond mae'r ail wedi symud lawr i'r pedwerydd safle, ond doeddwn ni dweud, falle ddim wedi symud gystal yn y dosbarth. Aeth e ddim mor dda y lle. Y cynta'r ail, byddwn ni wedi dewis nhw fel i ddechrau bant i wedi gwir. A mae'r ponis wedi dod mewn nawr yn 5 med. Yn boni neis ofnadw, sa'n gwybod beth mae wedi gweld ar hwnna. A mae'n mwy trwm yn fechwed. Dyna ni, ac pob un wedi cael ei tynnu fewn mewn drefn, ac y beirniad yn trafod gyda stiwardiaid. A dyma'r penderfyniad terfynol, gawn ni weld. Mae yna rhyw trafodaeth yn bod, a mae'r het wedi cael ei diosg, ac yn ennill y dosbarth mae Bear Wallace Storm Chaser. Y beirniad Lisa Chambers. Presentation in the early class, winning this class, again, all the way from Miss Michelle Pickford. 774, Miss Michelle Pickford, the Bear Wallace Storm Chaser. Lap of honour. Llongyfarchiadau mawr I Miss Michelle Pickford yn ennill y dosbarth gyda bolion efo lesy'n adferth blwydd yn adran y cyffylau ar merlod lliw. Bear Wallace Storm Chaser. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Wel, parhau mae'r cystadlu bore yma ynghylch y gwartheg, ac i ni'n symud ymlaen nawr i ddosbarth newydd. I ni'n aros gyda'r heffrod wrth gwrs, a heffrod o darw Charolais sydd â ni, felly mae yna heffrod trwm yn y dosbarth yma. Yn cadw cwmni fi, Cain Owen o Sir Fôn. Cain, bore da. Bore da, Ifan. Braf i fod nôl ma'n Llanelwedd, Cain? Mae'n braf iawn i fod yn ôl yma. Gweld y bwrlwm eto, yn ôl lle mae pob i fod. Yn union, adrych ar dorf sydd yma, mae'r lle'n llenwi'n ar y deg, a mor braf i weld pawb yma'n mwynhau'r cystadlu unwaith eto. Yn union. Ac i ni'n edrych nawr ar y dosbarth yma, dosbarth o heffrod, wel arbennig a gweud y gwir. Mae'r rhain werth i gweld heffrod allan o darw Charolais, ynddo fe? Ie, mae'r safon yma yn y dosbarth sy'n blaen ni'n rhagorol. Mae'r heffrod yma i gyd wedi cael ei troi allan yn dda. Maen nhw'n bwerus a fi hon yn dipyn o gystadleuaeth. A wy'n credu bod eisiau ni gadw llygad barcud falle ar y dosbarth yma nawr, achos mae heffrod wedi dod i'r brig yn y brif bencampwriaeth nawr dros y blynyddoedd diwetha, fwy na heb. A mae yna jans go lew falle daw pencampwr y Ffair eleni o'r dosbarth yma a'r dosbarthiadau nesaf yma. Pwy a wyr, fe rhaid ni weld be ddigwyddith wan wrth i'r beniadu fynd yn ei blaen. A mae'na enwau cyfarwydd yn y dosbarth yma, mae'r teulu Edwards yma wrth gwrs, maen nhw wedi cael llwyddiant nôl yn 2018 gyda'i hether a'i Candy. Mae ydych chi enillwyr profiadol a chystadleuwyr profiadol iawn yn y dosbarth yma. Wrth i ni weld y beirniad Chris Penny yn pwysro a mesur ac yn mynd drwy'r heffrod sydd o'i flanau. A mae e'n chwilio nawr, Cain, yn dweud am y cig. Dyna mae e'n gwneud ar hyn o bryd, yn dweud chwilio am y cig yn y mannau cywir. Ie, yn hollol. Mae rhaid i chi gael y lled na ar hyd y cefn. Da chi eisiau dymder corff, mae rhaid i chi gael y cig na. Yn enwedig wan, wrth weld y chwarteri ôl yna, maen nhw werth i gweld o heffrod, o darw Charolais. Mae'r siap yna'n rhagorol. A mae yna bwysau does yn yr heffrod yma. Maen nhw'n llawn cig, maen nhw'n mynd i fod yn pwyso yn ddafyd, yndyn nhw? Yndi, maen nhw'n mynd i bwyso'n dda heddiw ar y bachyn. Yndi, yn union, achos dyna pwrpas y Ffair wrth gwrs yn dweud yw i gynhyrchu cig o'r safon uchaf posib, fel i ni'n gallu gwneud yma yng Nghymru wrth gwrs ac ym Mhryden. A dyna ni'n gweld effer Cai Edwards a'r teulu. A fel wedes i wedi cael llwyddiant yn 2018 gyda'r hether a'i Candy. Oedd hwnna'n foment fawr i'r teulu. A mae rhaid i fi weid, pan weles i hon yn cerdded fewn i'r cylch, Cain, nath i ddal yn sylwi yn syth bin. Mae yna rhywbeth special am hon, dwi'n meddwl. Beth am dy farn di? Dwi'n cytuno fo chi, Ifan. Mae'n heffer sylweddol o dda. Mae yna bwysau da ni, a mae'n gywir o'i chwarter blaen i chwarter ôl. A mae yna led rhyfedd yn di hefyd. Dwi'n meddwl bydd y beirniad yn hoff o hon. Chris Penny, dyn limos an siwe, fel o'n i'n sôn yn gynharach wrth gwrs. Mae gen lot o waith beirniadu o'i flanau heddi. Ond mae ei weld yn mwynhau, ac os rhywun yn deall y dasg, y gŵr yma yw hwnnw. Mae'n edrych ac yn cymryd i amser, a mae yna dipyn o ffordd i fynd eto yn y dosbarth yma. Pa un o'r heffrod yma sydd wedi dal dy sylw di, Cai? Wy'n gweld ti'n pwyso a mesur ac yn edrych. Achos mae yna amrywiaeth o heffrod yma o ran pwysau ag ati, does? Oes, mae yna dipyn o amrywiaeth o fewn y dosbarth yma efo'i pwysau. Mae yna rhai yn dipyn ysgafnach, ond dwi'n cytuno efo chi. Mae yna beth go special am heffa'r Cai a'r teulu. Mae'n sefyll allan i fi'n bersonol, a gan i weld nhw wan pe fydden nhw'n cerdded o gwmpas y cylch. Wel ie, fydden nhw'n cerdded o gwmpas nawr yn y man. Bydd y beirniad eisiau gweld nhw'n cerdded unwaith yn rhagor, ac yna mi fydden tynnu nhw fewn i'w llinell. Felly, ddown ni nôl at y gystadleuaeth yma, felly yn y man i weld pwy sy'n mynd â hi yn osbarth yr heffrod o darw Charolais. Wel, wedi gadael y cylch moch am y tro, a wedi trywedda'n ffordd fel ci i'r adran gŵn hela. A'r gystadleuaeth nesaf fydd y cŵn Cymraeg yn cadw cwmni fi. Yna ddyn sy'n gyfarwydd iawn fo'r cŵn yma, Eddie Morgan, un o feistri pac tywi a cothi. Bore da, Eddie. Sut mai? Chi'n iawn ydi? Mae'n poethin am yna griw yma, am yna gŵn o safon yma. Mae'n iawn. Mae 1, 2... 4, ie? 4 y gŵn? 4 pac sy'n ma, ie, mae Nick o Llandibri a'i partner cynta ar ail, a wedyn mae Tywyn Cothi'n dod mewn yn drydydd, a mae Gerald o Llanwrtyd yn dod mewn yn bedwyrydd, ond dyw e ddim wedi rhoi nhw yn ei rhif todau. Na chi. A mae'n dyddiau cynnar, ond mae un o'ch pac chi yma, Tywyn a Cothi. Y trydydd ci na, ie? Na chi, ie.
A'r cwn Cymraeg I gyd, a chi'n dweud enter dydy hyn. So, esboniwch yn sydyn be di'r gwaniaeth rhwng entered ac unentered? Yn entered, dyn nhw'n mynd I bod yn rhedeg, dyn nhw'n mynd I cael registro gyda'r pac eto. Ond mae'r hein nawr wedi cael registro gyda'r pac. Reit, so mae hein wedi bod yn hela ar y funud? Odyn, a maen nhw'n cael registro gyda'r Welsh, ie. Ac yn hela ers rai misoedd wan, mae'n ganol tymor hela wan? Odi, mae'n yn ei chanol I nawr, odi. Mae'n ei dechrau October yna, a mae'n ymlaen I dechrau March, ie. Na chi. A'r cwn Cymraeg yma wedyn, be mae'r beirniad yn Mr David Barber yn beirniadu, dim profiadol iawn? Odi, mae'n fachan yn nadw gyda'r cwn. Mae wedi bod yn jydiodd gyda ni yn Cilacwm nôl ysbryd 5-6 years yn ôl, ond ni'n weld yn fachan oedd yn gwybod beth oedd yn neud e. Ie. Ond dim yn hela I hun wan, gyrru loris mae o? Ar y loris mae e, ond mae'n joio mas ar disadwn a gyfen ceffil yn hela, a mae frawd yn hela yn Sir Bemro, master yr hyntsman o Sir Bemro. O, na chi. A David Barber ei hun wedi bod yn feistr ar helfa Gelli Gaer a Teifi Said, ie? Na chi, iawn. A wedyn, be fysa chi'n chwilio amdano wan yn y ci Cymraeg perffaith te? Wel, ci Gymraeg perffaith, fi ddim lyco ci gormod o seis yn unan. Right. Cos, wel, chi'n gwybod beth sydd gyda ni'r cwmydd a Roxy ar ei lle, mae'n rhywbeth gormod o seis. Mae'n gallu brathu I lefydd cilach. A chi'n iawn, ie. A eisiau llai o fwyd. Iawn, ie. A mae gen nhw globiau o draed arno nhw. Mae'r traed llydan ma'n rhinwedd bwysig, ynddi, mwyn cael dipyn o... Mae rai cael trad. Os agos trad, chi, does dim gobeith I nhw redeg am y dydd. A dal ar y llether. Allan o fod yn trywedda fel boes, ond allan gael redeg, dyn nhw ddau ddim. Chi'n iawn. Oes gennych chi'n sefyll allan, oes na ffefryn ma ar y funud? Wel, bu rai fi wig, tywyn gothi fi dde. Ond maen nhw gyd yn eitha gwastad. Oedden fi'n gweld, maen nhw'n go agos iddi gilydd i gwir chi. Oedden mae'r ci tywyn cothi a mae ci yn llynwrtyd fan hyn, maen nhw'n debyg iawn iddi gilydd. Bydden ni walle meddwl, walle bod nhw'n mas o'r un breeding, walle. Ie. Ydyn nhw'n chwilio, oes na ffafraeth o ran lliw mewn y ci, neu di o ddim lot o bwys? Na, dim bwys. Na, mae eisiau trad a, eisiau coesau da, a mae eisiau lled. Chybod? Ie. Ond fi ddim lyco ci gormod o seis. Mewn pac, mae'n siŵr bod angen amrywiaeth mwyn gwahanol roles. Mae'n rai cwn, dych chi'n gweld, pac mach yn lleth y dwi, mae'n ambell I gi, nhw sydd ar flaen y gad yn trywedda, a rai cyflym wedyn yn cymryd drosodd falle. Ie, ond mae'r un man bob man jyst yn dwi. Odi. Mae'r cwn cynta sy'n yn hela, a wedyn mae'r cwn ffastan dod yn llôl. A dych chi'n nabod, dwi wedi hela chydig o hun, dych chi'n gwybod os gywch chi gyfarthiad ambell I gyd, dych chi'n gwybod yn eitha sicr bod na lwynog? Chi'n iawn. Oedden, dim ond I chi ddeilyn o cwbl o weithiau mas, chi'n gwybod beth sy'n reit a beth sy'n wrong. Ond ar ôl fi weid ni, nawr mae'r amser dod, nawr amser hela, nawr mae'r amser. Unwaith mae'r dail off yr cod, mae'r pethau yn siapo nawr. Ie, mae'r dail ar y coed, os yn trwydd rhywun peth. Na, does dim pwynt o mas. Na. Felly, ni adwn ni am y tro, achos mae'n chydig o waith crafu pen ma. Do'n ni'n ôl yn y man I weld be fydd y penderfyniad. Diolch, Edi. Iawn I chi. Mae pethau'n cyffroi fan hyn nawr ynghylch y defed, gyda bryd sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn yn ein ffeiri ni hyd yma eleni, sef y Beltex. Adrian, mae'r Beltex wedi cael blwyddyn a hanner yn barod. Siw mae'r safon fan hyn yn Ffair Cymru? Hwn y safon anogol ni o dosbarth ma'n gry, edrychwch. Dyma prif nosbarth I dwi'n wrth y modd yma nawr. Edrych ar y peirio yma. Teimlo'n iawn nawr, eich Adrian? Dwi'n teimlo'n gartrefol. Ie. Mae'n wy'n da iawn yma. Ond mae rhaid I gofio, dyma cryfdar y bryd. A dyna beth I pwrpas y bryd yma, ydy cynhyrchu oen o'r safon yma i'r cigydd. Pam mae'r Beltex mor ddelfrydol ar gyfer gwneud hynny? Beth yw'r delweddau? Wel, ni'n gwybod cryfdar y bryd ydy'r confirmation ar cig yna. Pan mae'r Beltex wedi dod yn barod ar 12 y gloch, mae rhaid ni gofio, mae rhaid cael yr oen yn barod am 12 y gloch, a mae'n anodd I giro fo, chwch chi'n byd gystad o fanna fel bryd. Edrychwch y dosbarth yma. Pin mewn papur I gyd ydyn nhw. Ffram bach sydd iddyn nhw, ynddo fe? A wedyn mae'r ffram yna'n llawn cig. A mae'n rhaid mi'r atgoffa chi, di maint o golwg I byd. Pwysa, y cig sy'n pwysa, a fanna mae'r pwysa. Mae twyll yn y bryd yma, credwch I fi'n deitha chi. Pa mor anodd yw'r bryd yma I gadw?
Anodd iawn. Chi'n cael sbriad y gwyna, dwi'n Dwi'n siŵr. siarad efo gorau, gael gwybod amdanyn nhw, credwch i fi. Diolch man. Ni'n wyna nhw, ni'n nista, ni'n byw yn y sied wyna fo nhw. Ni'n tynnu naw allan o bob 10 o rwy'n. O, hwnna wir i chi. A dyma pam mae'r bryd yn bryn, a mae prinder onnyn nhw, achos dydyn nhw mae'r pethau hawdd i wyna i cadw. Ond mae'n dangos yn dywech, o ma ffermwyr. Ni'n gweithio'n galed iawn er mwyn sicrhau bod yr anifeiliaid yma'n cyrraedd y byd yn iawn, a maen cael y gofal gorau tra bod nhw ar y byd yma hefyd, yn dyn nhw? O, yndyn, yndyn. Sy'n mos beth yw'r bryd? Sy'n meth beth yw'r bryd. O, mae, credwch chi, mae'r bryd yma'n wahanol. Mae symynydd efo nhw. Rwystredig, efe? Mae nhw'n. Ond diwedd y dydd, dyma fe maen nhw'n gyrrychu. Ac y diwedd y dydd, mae rhaid ni gofio am safon yma, mae yna brimiwm i gael heddiw, does, i'r amaethwr ac i'r... Ac erbyn heddi, ych chi'n yngofio am y diwrnodau gwael yn y sied Da chi hefyd? yn hofio am y sied wyna. Da chi yn hofio am popeth. Mae yna sawl gwynaf newydd o yma, Meinir. Parada iawn yma. A par cyntaf ar y chwith efo mae fi, mae hein di bod yn ben campwyr yn Ynys Môn, ydyn nhw ddim? Mae yna arddangosfa safonol tu hwnt yma, yn dysau. Mae fe yn glod yr ithrol i'r arddangoswyr, chod bod nhw'n gallu troi cystal safon allan. Ac mae'r diwydiant amaethyddol wedi cael ergyd ar ôl ergyd yn ddiweddar, yn diwechwyd yr holl pethau negyddol sydd wedi bod yn y wasg. Ond mae rhaid i ni ymfalchu yn yr hyn i ni'n gwneud fel ffermwyr yma yng Nghymru, dwi'n teimlo. Dwi'n meddwl, da ni'n cael digon o barch wneud yn Meinir. Cos mae beth da ni'n gynhyrchu diwedd y dydd, ydy bwyd i wraig y tŷ, ond da sam camoliaeth ar amaethwr yn agos. A'r sôn nawr am yr nwyon tŷ gwydyr, a'r ôl troed carbon ag ati, ond mae rhaid i ni gofio, mae y ffordd mae'r rwy'n yma yn cael ei gynhyrchu yng Nghymru gyda'r mwyaf cynaliadwy yn y byd, a mae rhaid i ni fod yn prawd iawn o hynny. O, prawd iawn. Mae eisiau nhw ddod yma heddiw yn gweld beth da ni'n gynhyrchu. Edrychwch. Gwych iawn. Ond beth sy'n mwy naturiol, mae 85% o'r dŵr sy'n cael ei yfed gan yn defed ni a'n gwartheg ni'n cwmpo fel glaw ar ein glaswell ni. A wedyn mae'r glaswell hwnnw'n cyfri am ryw 90% o'r hyn mae rwy'n yn ei fwyta yn gyffredinol. Chyfo, mae hwnna yn dweud y cyfan, naturiol iawn yn diwedd. A hwnna deud y cwbl yn dydio. Mae dechrau tynnu i para ymlaen Meinir yn dio. Ydy. Mae'n gwybod i bethau yn diwedd beirniad yma. Mae wedi penderfynu, dos am chwarae nhw. Na. Dwi'n licio steil o. Mae o wedi gwella, mae'n adeiladu yna fi fel mae'r dosbarthiadau mynd yn ei blaenau heddiw. Wel, ar y nodyn yna, gan i weld sut drefn fydd ar y cylch yma mewn ychydig pan ddyn ni nôl nawr. Gan i hoi fach am nawr. Mae wedi beth o wahanol, Meinir. Mae wedi... O'n i'n bod yn tynnu pobl ymlaen, ond tynnu pobl allan oedd o. Ie, ond mae fe'n cael rhyw fath o drefn yn diwedd. Mae o'n dod i drefn nawr. Ydy, fi'n credu bod yn gwybod lle mae'n mynd. Yndi. Ond gawn ni adael i am ychydig, gawn ni'n hoi fach o gylch y defyd, ac gawn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth y Beltex. Diolch Meinir, wel sbiwch pobl sydd yma, mae'n braf gweld pobl yn tyrru i'r maes yma, a mae yna wen ar wynebau pawb hefyd, a digon o siarad, coeliwch i fi, mae yna gymdeithasu yn digwydd yma, fel y gwelwch chi, mae yna resiod o bobl rwan yn disgwyl i fynd i mewn i'r neuadd fwyd, mae'r drefn yn y fan honno yn wahanol, maen nhw'n rheoli faint sy'n mynd i mewn, mae yna system cerdded un ffordd yno wedyn, felly mae pob gofal yn cael ei gymryd, ond mae'n hyfryd gweld y tyrfaoedd yn hen ag yn ifanc yma ar faes y Ffair Aeaf. Reit, gadael y maes yma rwan ag i ganol y gwartheg draw yn i at ifan. Wel, mae beth yw gleddi'r llygad a dosbarth hynod o gryf yn hyn. Yr heffrod allan o Darw Charolei sydd o'n blaenau ni fan hyn. A mae'r beirniad Chris Penny wedi cael ei ddwylo arnyn nhw. Mae wedi chwilio am y cig, wedi cael cyfle i bwyso a mesur. Mae'n gweld nhw'n cerdded unwaith yn rhagor, a Cain Owen o Sir Fôn yn gwmni fi o hyd wrth gwrs. Dosbarth anodd iawn i'w feirniadu yw hwn, Cain, achos mae yna safon arbennig yma. Oes, mae'r safon yn arbennig o'n blaenau ni. A dwi'n siŵr geith y beirniad chydig bach o gyr pen wrth fendroni wan. Ond i mi bersonol, mae yna ddwy heffer go special yn y dosbarth yma, sy'n newydd yn pasio ni wan. A dwi'n meddwl bod e wedi tynnu un ohonyn nhw fewn rhif 17, ie, hwnna ti'n sôn am, wedi dod lawr o'r Alban mae hon, Molly Malone. Wedys ti am hon hefyd yn gynharach yn do, bod hon wedi dal
dy sylw di adolygad di'n do. Mae yn effer na, drychai. Wel. Does na ddim gwastraff o gwbl. Oes. Mae'n sefyll yn dda, mae'n dangos yn dda yn dwi, mae'n dal I ffen yn uchel, mae'n chlystu ymlaen, mae'n edrych yn dda yn dwi. A wedyn rhif 18 yn cael ei thynnu ymlaen i'r ail safle ar hyn o bryd, sef Heffer, da ni wedi drafod amdan gan Cai a'r teulu. O'n i'n hoff iawn o honna hefyd, mae rai fi weid. Does na'n byd I wahaniaethu rhwng y ddwy yna, nag oes, maen nhw mor dda, mor llawn o gig. Ond dwi'n meddwl falle bod yr Heffer yma just yn dangos un chydig bach yn well yn dwi. Mae'n weld yn fwy hapus fan hyn yn y cylch rhyw ffordd yn dwi. O bosib yna chydig bach fwy o steil yn perthyn i'r gyntaf yma. A does na ddim gwastraff o gwbl ar ei bol hi na'n byd. Nag oes, dim o gwbl, dyna ni'n gweld y ddwy. Mae yna fwy o led, dwi'n meddwl falle yn perthyn I Heffer Cai yn does? Oes wir. A dyna ni. Dyna chi'r heffrod sydd o flaen y beirniad, Chris Penny, ond dwi'n meddwl mai dyma fydd y drefn fel hyn fydda nhw nawr, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl fydd na newid mawr nawr i'r drefn yma. Yr Heffer o'r Alban yn y safle cynta'r hyn o bryd. Heffer teulu Edwards o Betws Gwerfyl Goch yn yr ail safle. A fydd na newid munud ola tybed. Mae fe'n edrych unwaith yn rhagor Cain yn dwi? Mae yn edrych. Mae yna bwysau mawr arno fo efo'r dosbarth sy'n ei flaen o heddiw. O, oes. Neu bos ac o'n I bai, oes. Mynd yn ôl unwaith eto. Teimlo'r cig ar yr asennau ar y chwarteri ôl. A fydd na newid. Dwi ddim wedi newid I feddwl bore yma o gwbl mewn unrhyw ddosbarth arall, felly... O, mae yna fwy o heffrod o'i flaen efo'n hyn nawr yn does. A dwi'n meddwl bod hi'n saff deud hefyd, ddim yr heffrod tryma o bosib sy'n y dosbarth, sy'n fynd â hi, mae'r rei sy'n chydig bach ysgafnach o bosib yn eisiau drwyddyn nhw. Yn union, a mae wedi newid y trydydd ar pedwerydd safle, mae rhif 23 wedi cael ei dynnu i'r trydydd safle. Mae hon wedi dod o Aberhonddu, felly ddim yn rhy bell o faes y sioe. Neiddo I Mr. a Miss Elfed a Samantha Williams. So mae nhw yn y trydydd safle. Ond yr Alban sydd ar y blaen ar hyn o bryd. Yw e'n mynd I newid I feddwl, tybed? Dwi'n meddwl. Mae e wedi stico at I benderfyniad. Yn aml iawn, maen nhw'n gweld y cynta'n syth ben ydyn nhw. Maen nhw'n gwybod yn unio pwy sydd wedi mynd ar ein cynta. Wel, arbennig iawn. Molly Malone wedi mynd ar garden goch yn y dosbarth I heffrod Charolais, heffrod o darw Charolais. A'r garden goch yn mynd i'r Alban a Cain, diolch yn fawr iawn I ti am dy gwmni yn ystod y dosbarth yma, dosbarth arbennig. Diolch yn fawr I ti. Croeso. Well, Penny, congratulations. Molly Malone has done it again. Yeah. You've had a successful year with her this year. Yeah, we had her at Expo last month at Carlisle and she was Starley champion there, so we're quite pleased with that. And she's done it again. She's looking so well, isn't she? She's travelled well down from Scotland. Yeah, we're very happy with how they all settled in on the lorry and have settled down well once they came here, so that's definitely helped. Well, it's great seeing so many of you Scots down here with us in Wales. Enjoy your stay in Wales and good luck. Thank you very much. Congratulations. Come on, Molly. Cofiwch ymuno yn hwyl y Ffair Aeaf ar Facebook, Twitter ac Instagram S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus I ni ddarlledu'ch sylwadau, wel, nodwch hynny, please. Mae manylion yn polisi a preifatrwydd ni ar boomcymru.co.uk ac s4c.cymru. Byddwn ni'n dal man y shed gwn yn aros am ganlyniad gan David Barber y beirniad. Eddie Morgan yn cadw cwmni fi. Mae o'n agos ai at I benderfyniad, swn i'n dweud. Odi, mae'n go agos. O'n I ddim bell o'n lle, ond diler ail gynta welle, ond neu fe. Felly, ydych chi'n meddwl o'r dde, gwch chi ddweud pa un di prin, dwi di anghofio eto pa bac ydyn nhw. Lle mae'r garden goch yn mynd? Gerald yn Llanwrtyd. Llanwrtyd yn agos bobr gynta. Irfon yn Tywi, Llanwrtyd. Eich cwn chi. A Tywi'n cothi'n ail. Tywi'n cothi'n ail. Nick Llandibri yn
thada poth. Ia. Na ni felly. Oeddech chi'n mynd bell o'r lle? Ie, wi ddim siŵr os yma'n reit oed. Dych chi'n mynd siŵr? Edyn ni mwy, y beirniad sy'n cael y gair ola. Ie. Ond diolch am y sgwrs, Edi. Diolch i chi. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Croeso cynnes yn ôl i chi. Am 10 o gloch y bore yma fe agorwyd y ffair gan gadeirydd Cyngor Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru, yr arwerthwr o Landysul, Dai Lewis. Braf yw cael bod yn ôl a dweud bod y gymdeithas yma o hyd. Hyfryd yw cael cwrdd gyda chydnabod unwaith yn rhagor. Ystyriaf hi felly yn fraint ac yn anrhydedd o'r mwyaf, cael datgan bod Ffair Aeaf 2021 ar agor. Thank you. Dai Lewis yn agor y Ffair Aeaf yn swyddogol yn gynharach y bore yma. Hynny ar ôl cyhoeddi ymddeoliad fel cadeirydd y cyngor a chloi cyfraniad oes i'r achos. Dwi'n credu bod fi wedi bod yn ffodus tu hwnt i fod yma yn ffermio yn Penrhyw, yn gwasanaethu ffermwyr yr ardal, a mae wedi bod yn fraint i gweithio wrth rai o fawrion y gymdeithas yn dweud. Mae gofyn Gwylio'n defyd, mae yna ddigon y borfaidd yma, ond maen nhw'n rico.
rhyw ambell i lysiein o'r clawdd o'r glychoedd. Maen nhw'n mynd â'i pennau yn sownd yn y ffens yn aml iawn. Hyd at rhyw 2 blynedd nôl oedd gynnon ni fiches o wartheg Siarley wedi bod ys 20 mlynedd a dweud y gwir, ond oed yn dal fyny a wedyn dwi wrth y modd oherwydd does na ddim llawer o waith wrth rhain. Bach o dog and stick farmer, ydych chi'n dweud. Wrth gwrs dwi wedi bod yn arwerthwr, wedi dathlu 30 mlynedd mis Awst diwetha, gychwynes i'n 1961 yn y marchnadodd yn Nghaerfyrddin, Llandysir a Chystell Newydd. Dechreuais i gyda'r sioe yn 1974, so mae bron y fod yn hanner canrif. Dwi'n meddwl taw fi oedd y llais cyntaf a glywyd ar yr uchel seinydd yn y Ffair Aeaf gynta. Y noddwyr amser hynny ac yn dal i fod yw HSPC, ac wrth gwrs fe nes i'r camgymeriad mwyaf posib wrth i croesawu nhw i'r cylch ddweud bod Roy a Rod yn cynrychioli Barclays Bank. Wel, dyna olwg fi gaethon nhw arnau, ond wedes i wrthon nhw, gentlemen, any publicity is good publicity. Ac felly, ni wedi bod yn ffrindiau mawr byth o ddiarni. 2005, y blwyddyn hynny, o'n i'n llywydd ar ran Sir Gyfyrddin, oedd honno'n blwyddyn hynod. 2007, sioe Sir Benfro. Wel, os oedd mwt yn rhywle, oedd e yn y cylch mawr. Welon ni ddim glaw tebyg iddo fe, ac wrth gwrs dydd Mercher y cobiau, a rheini'n rhedeg yn y mwt, ac oedd honno'n dipyn o her. Gyfais y fraint hefyd wrth gwrs yn 2019 o gael y fedal aur gan y gymdeithas. Oedd hwnnw'n foment fawr. O'n i ddim yn gwybod bod dim yn ddigwydd, ac felly oedd e'n gymaint fwy o bleser i fi. Mae'r 19 mis diwetha yma wedi bod yn her. I chi'n siarad â bob un a maen nhw'n dweud, wel, i ni'n gweld iser sioe fawr, i ni'n gweld iser Ffair Aeaf, i ni'n gweld iser Wyl Wanwyn. Mae'n fraint aruthrol cael agor y sioe eleni, y dadeni fel petai ar ôl y cyfnod o hirlwm. Dwi'n sicr fydd un Ffair Aeaf i'w chofio. Dwi'n teimlo'n fraint fod wedi cael gwasanaethu fel cadeirydd y cyngor. Dwi ddim yn edrych mlaen at nos Fawrth a dweud y gwir. Ond mae rhaid symud mlaen, mae rhaid i waed ieuanc dod fewn i'r gymdeithas, rhoi'r ffidil yn y to megis a gadael i rywun arall gymryd at yr rywunau. Dwi'n gobeithio fyddai'n gallu fod yn bresennol yn nifer o sioeau eto ac yn rhoi cymorth i'r gymdeithas mewn unrhyw ffordd bosib os fyddwn nhw angen, maen nhw'n gwybod le o dwy. Ydyn, maen nhw'n gwybod ble mae o, Tai Lewis. Yma ar faes y sioe, y Ffair Aeaf, wrth gwrs, ydy'r digwyddiad yma i wyneba cyfarwydd y gymdeithas. Am olygfa fendigedig i godi calon dyn? Wel, mae'n wyrth yn dywi oherwydd ar hyd yr hydre yma i ni'n yn sicr a fyddai y ffair arno'n neu beidio, a wedyn cael dod yma bore yma gweld y torfeidd yn dod trwy'r gatir. Mae'n wirioneddol yn wyrth yn dywi. Fel un o leisia oedd yn swywebu yn y ffair cyntaf un yn 1990. Da chi wedi gweld hon yn tyfu a gweld pa mor
Pa mor boblogaidd ydy hi, ynde? Wel, y peth yw, wrth gwrs, gyda'r sioe haf, mae bobl yn meddwl, wel, mae rhaid ni fod yna am 4 diwrnod. Wel, allwch chi fod yma am 1 diwrnod neu am y cyfnod i gyd, ond mae rhywbeth fwy cartrefol rhyw ffordd yn y sioe yma. Pawb yn agosach at ei gilydd, fi'n credu. Dim gymaint o dyrfa falle, ond mae yna rhyw agosatrwydd rhyfedd o'r byd yma. A goni dydy hynny mor addas ar gyfer yn cyfnod ni rwan. Dyma da ni angen rwan, de? Wel, mae hwn wedi bod yn hwb i'r galon i bawb. Pawb dwi wedi siarad â. Maen nhw'n dweud, rwy'n falch cael bod yma. A mae hwnna'n rhywbeth, wel, mae'n falm i'r galon, dwi. Ond mae'r gymdeithas wedi gorfod gwneud penderfyniadau anodd iawn dros y misoedd dwytha, fel pawb ym mhob maes mewn gwirionedd i sawl cyfeiriad. I ni wedi cwrdd yn rhithiol rafynycha, ble fydden ni fel arall, yma 2 waith ar gwaith y mis, ynddo fe, ond cwrdd yn rhithiol, ond eto i gyd mae'r gwaith wedi cael ei wneud a mae'r arweinyddiaeth wedi bod yn arbennig. Mae John Davies fel cadeirydd y cyngor a Steve Hewson wrth gwrs wedi rhywio'r llong os gael alw fel ni yn arbennig o dda. A mae pawb wedi rhoi mewnbwn arbennig mwyn wneud siŵr bod rhywbeth ar diwedd y flwyddyn i godi ein calonau ni yng Nghymru wledig yn wedi. Mae'r cloc wedi ailosod rwan, mae rhyw deimlad bod ni'n dod nôl i ryw fath pwyawyr, ryw fath o drefn, beth bynnag, ond be di'r heriau wrth fynd ymlaen o fan hyn? Wel, y peth yw, fydd pob un yn disgwyl iddi fod yr un peth, ond fe fydd i ddim. Mae yna anawsterau ar gyfer y sioe yr haf. Mae arlwywyr yn anodd i cael oherwydd staff, a mae hwnna yn ei fod yn sialens, ond fydd i ddim yn rhywbeth fyddwn ni'n methu gorchwegu. Dyw'r gymdeithas erioed wedi gorchwegu problemau. Mae yna rhyw ddycnwch arbennig yn y gymdeithas ac yn y bobl sydd o fewn ni. Ie, dych chi'n dda iawn am ddod o hyd i'r atebion, a mae'r ateb yma heddiw yn mor braf cael y digwyddiad. Mae i weld tu ôl ni yn diwedd, chymod, fel mae Sais yn dweud, the proof is in the eating of the pudding, a dyma'r pwdin nadolig i'w gymdeithas. Ie, mae'n rhai arferchog gyda ni ar fwy. Dau, diolch i chi, mae'n braf iawn cael sgwrs unwaith eto, gweld chi yma ar faes y sioe. A diolch i chi. Ie, wel, dyn y defaid â chi erbyn hyn, ac atmeiniad da ni'n troi rwan ar defaid. Y beirniad wedi tynnu restr fer o 7 fan hyn yn nosbarth Rwyn Beltex. Adrian, nawr te, gwynebau cyfarwydd iawn o'n blaenau ni nawr fan hyn. Oes na ffefryn? Oes, mae John Hall, y Joan o fanna efo'r ferch yn danos par criawn. A nhw nawr yn y pen ucha, y dosbarth. A maen nhw'n cael tynnu mlaen, wel Adrian. Waw. Ie, mae Michael Owens efo parc... A mae West hefyd. Robert West o Swydd Lincoln yn cael ei dynnu mlaen, a Owens, Galantre, Ponsian, Ceredigion. Edrychwch chi ar par Joan o fama. Dyma chi enghraifft da o bar Owen ynddo. Elwch wastad ydyn nhw'n meinir. Edrychwch y chwarteri o'n, edrychwch y cig bendigedig o bar yn dydyn nhw. A maen nhw'n gweddi i'w gilydd yn dyn nhw. Maen nhw'n gywir yn dyn nhw. Mae rhain yn neidio hyd yn dyn nhw y teulu yma, o flwyddyn i flwyddyn yn ennill y ffeiri yma. Hyd yma Lenny, maen nhw wedi ennill dim ond i Sadwn lan yn yr Alban, y Ffair yn yr Alban. Enillon nhw pencampwriaeth fyna. Maen nhw wedi ennill pencampwriaeth yn yr Agri Expo. Maen nhw'n neud yn dda, yn dyn nhw. O, bendigedig. Beth yw'r gyfrinach de, chi'n meddwl? Maen nhw wastad yn dyn nhw, a mae'r un taip Owen, dyna dwi'n sylweddoli ers blynyddoedd ers dwi'n dod yma. Mae'r un math a'r un taip Owen maen nhw ddanos bob blwyddyn. Dyn nhw'n newid. Dwi'n credu bod nhw, o secret ydy, maen nhw'n aros i'r un taip Owen yn dydyn nhw. Chi, fel ma dwi'n cofio eu taip nhw, lle mae bob arall yn newid. Ond, na, maen nhw'n gywir. Dwi'n cyd fynd efo'r beirniad o hynna, a dwi'n ama bod hynna bar cry fynd ôl o meinir. Geiriau mawr fod Adrian. Chi'n meddwl fydden nhw'n beryglus yn y pencampwriaethau? Dwi'n meddwl fydden nhw'n greu iawn yn mynd ymlaen i'r pencampwriaeth. Wel, bydd rhaid ni wylio'r rhaid de. Adrian Roberts wedi gweud, falle bydd rhaid yn beryglus iawn yn y pencampwriaethau.
Well, congratulations once again, second first of the show. How do you do it every year, turning out these incredible animals? Just, I don't know, try to choose the right tubs. The people who bring them out are fantastic, and yeah, just keep trying. And when do you rest this time of the year? Do you rest? Not right at the moment, but after tomorrow we might. And look out for Christmas then. Yeah, that's it. Congratulations once again. Thank you very much. Diolch i chi. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Santrillo Menai. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Santrillo Menai. A mae yna wledd i'r llygad o'n blaenau ni yn y dosbarth nesaf yma, lle weithioch chi. Mae yna heffrod trwm ofnadw fan hyn. Y dosbarth heffrod allan o darw glas Prydeinig unwaith yn rhagor, ond mae rhain nawr tipyn trymach na'r dosbarth diwetha welon ni. A Dafydd Parry o'r Rhythun yma'n gwmni o hyd. Dafydd, mae rhain yn slabs o heffrod. Neis cael dosbarth arall efo'r i'r pwysau tryma i fynd. Be di'r tryma sy'n mewn fan hyn? Yn 720 oes? Oes, hwnna'r tryma sy'n ma. Yn 720 kilo. Mae'n dipyn o gig ar honna i fa. Mae yna sawl sticen fyna, dos e? Yn allal. Ond dechreuwn ni falle yn y dechrau efe gyda'r effer rhif 26 sydd yn pasio heibio i ni fan hyn nawr. Dafydd, a gwyneb cyfarwydd iawn ynghylch y gwartheg yn y Ffair i dangos i. Dan, teulu'r Edwards, maen nhw'n
adnabyddus iawn yr enni fan efo'r gwartheg a wedi cael hwyl ani yn y ffair eang Loegr hefyd, do. Do, wir, yn union, wedi dod yn ail, dwi'n meddwl, yn Lloegr, wedi ennill y gil wobr yn ffair eang Lloegr, wedi cael llwyddiant yma wrth gwrs yn 2018 efo Ai Candy, heffer weddol debyg hon, felly'n fwy tywyll i gwedd, ond oedd hwnna'n glamp o heffer fyd. A wedi'n heffer wedyn yn y canol drws nesau Cai, mae hwnna'n dod o Aberhonddu. A mae yna heffrod yma o Ynys Môn, mae nhw o lan y bydder. Mae nhw dros y lle i gyd. Mae yna lot o Gymru yn y dosbarth yma, os yn union. A dyma ni, drycha'r chwarteri ôl na, Dafydd. Just y dangos yr ansawdd, hwnna'n bictiwr o Andri. Na chi lun, bendigedig ohoni nhw. Profi'r ansawdd sydd yma yn Nghymru, Andri. Yn union, drycha'r safon o wartheg sydd yma heddi yn y ffair eang. Yr un gŵr bonheddig sydd wrthi yn y dosbarth yma, unwaith eto Chris Penny. Yn arbenigwr ar fagu lloi show potential yn dweud, gwartheg show potential. Mae'n neud dipyn go lew efo'r show potentials, ynddi? Yndi. A heffer Cai, mae'n mynd at yn gynta. Heffer neis iawn, hwre teg. Mae hon yn pwyso 622 kilo. Yr ysgafna yn y dosbarth yma. Ond dal y bwysau da. Dal y bwysau da, wrth gwrs. Ynddi'n hollol. Mae gen o waith fynd drwy hein a ystyried nhw gyd, oes? O, mae yna waith mawr o'i blannu. Mae fi weld yn mwynhau. Mae'n das digon anodd, swn i'n feddwl. Mae'n anodd gwahaniaethu rhwng gwartheg fel hyn nawr. Maen nhw gyd mor debyg, a maen nhw gyd yn wartheg da, di nhw. Fydde ti'n digon hapus i gael unrhyw un o'r rhain adre. Dyna beth, hollol. Mae hon nawr, dwi'n lot trymach na heffer Cai. Dwi'n meddwl mae rhyw 6 kilo sydd yndi. A siw bod nhw'n handlo reit debyg yn dyn ni, mae jyst yn dangos mor bwysig i wedi gweld nhw'n cerdded hefyd, yn dyn ni. Yn union. So, yn wedig efo'r pwysau yma, mae'n 720 does, mae'n jyst yn dangos mor bwysig. Mae yna gan kilo bron iawn o wahaniaeth rhwng ysgafna'r tryma. Ie, hollol. Mae'n jyst yn dangos bod nhw'n bwysig bod nhw'n medru cario'r bwysau yna hefyd. Yn union. Ac o bosib, falle, eith rhai o'r ein mlaen i fagu eto. Swn i'n syni dim, wel, mae'r heffrod, mae'r cwbl lot yma heddiw yn dren, maen nhw'n neud bichod berffaith yn bysau. O, bydden, yn union. A dyma ni, mae wrth y rhif 27, mae hon yn dod o Ynys Môn, daw hon. Ieian Evans yw'r perchenog. Gossip Girl. Gossip Girl, ydy enw David. Wy'n lwco'r enwer ar heffron yma. O da ni Baby Bell, Black Magic, Gossip Girl, Ebony Girl, Peppercorn, Read All About It, achan. Enwe da. Os o gen ti heffer, bys enw hwnna? Wel, na ti gwestiwn da. Well, fi beidio gweud enw'r wraig ynda. Ond, na, mae yna ddosbarth arbennig fan hyn. A tipyn o ffordd i fynd eto, dwi'n meddwl, felly edrychwn ni mlaen i weld pwy eith ar garden goch, felly yn y dosbarth i heffrod o darw glas Prydeinig. Am y tro, Dafydd, diolch o'r iawn i ti. Diolch i ti. Mae'n braf iawn wedi dweud i bod ti yn brysur yma ar y maes. Y ffair eang eleni ydy'r cynta o'n gwyliau cenedlaethol ni i'w chynnal. Felly mae heddiw yn ddiwrnod pwysig eithriadol. Mae'n amlwg o'r ymateb yma yn ystod y bore, mae bod yma yn bwysig. Mae cystadlu yn bwysig i rai bod yn rhan o'r gweithgar yna. Felly cymryd rhan sy'n bwysig fydda nhw yn de, ond yn wir. Mae ennill yn reit neis hefyd. Mae'n cael golwg manwl ar anifeiliaid yn gystadlu yn y bencampwriaeth yma. Y cynta a'r ail, a naill dosbarth. A gawn ni weld, dyma hi gyda'r
Gweld yma hi'n trafod gyda'r beirniad. Wel, yr ebol blwydd sydd yn mynd â hi, Bear Wallace, Storm Chaser. A mynd ar bencampwriaeth yn yr adran i'r cyffylau ar y Merlod Lliw. Ar Willow's Way, Love Affair yn mynd ar Gil Wobr, felly'r rhai blwyddau ag ati oedd yn iawn, Wyn. Ie, mae'r ath y ddoen ffordd nhw'n dda. A mae'r rai lebol lliw fan hyn, ath hwnnw'n dda ofnadw. Fy'r un gyntaf wedi cael bach o stage fight yn nhw. The champion of the colored water polo section is the yearling. Round of applause, led on by the champion, Michelle Pickford. Llongyfarchiadau mawr i Michelle Pickford yn ennill y bencampwriaeth yn adran y cyffylau ar y Merlod Lliw gyda Bear Wallace, Storm Chaser. Bod hi'n oer tu allan, mae'r croeso yr un mor gynnes fan hyn yn y Ffair Aeaf. Yn y cylch defyd ar hyn o bryd, mae oen hanner bryd. Nawr te, Emlyn Roberts o Esgair Gawr hyd y maint o'r gallu croeso ato ni. Beth yw'r bryd yma sydd yn y cylch ar hyn o bryd? Diolch yn fawr am y croeso. Hwrdd bod y Leicester wedi cael ei roi ar y ddafad fynydd Gymraeg ydy'r hanner bryd Cymraeg. A mae i raddau, mae o'n dangos pwysigrwydd y ddafad fynydd Gymraeg i'r diwydiant yng Nghymru. Mae'r hanner bryd yn ddafad sydd yn reit ffrwythlon ac yn cynhyrchu oen safonol i'r bwtsiar. Mae'r ddafod fynydd yn ddylanwadol iawn yn ein diadelloedd ni, yn dywi, a hefyd, dim ond bod ni'n gwneud gwaith galed yn trosi porfa falle o bosib o ansawdd is i Brodin a Chig Meithlon, ond mae hefyd yn cadw mynyddau ni edrych mor harddeg ydyn nhw. Mae'n holl bwysig i dirwedd Cymru ac i economi Cymru, achos mae hi'n fam i gymaint o wyn i'r fachnad gig ac hefyd yn fam i lawer iawn o'r defed hanner bryd a'r mil Cymreig sydd yn ddafad goblin o bwysig lawr gwlad yng Nghymru a dros y ffin. 3 phar sydd yn y cylch ar hyn o bryd, a mae'r beirniad yn mynd wrthi fel lladd ddadroedd. Dwi'n credu bod e'n gwneud i benderfyniad mor gyflym â hyn. Mr Jeff Probert o Gair o'r Angon. Yndi, beirniad profiadol ac wedi gwneud i benderfyniad ar unwaith. A dwi'n credu bod y wobr gyda mynd i Landeilo yn Sir Gar i Mr Eifion a Liz Hughes o Frondeg. Nawr dyma chi arddangosol sydd wedi bod wrthi ers blynyddoedd maith fan hyn yn y cylch. Arddangosol profiadol iawn. Ac mae wedi dangos heddiw, mae troi 2 oen o safon arbennig allan. Llongyfarchiadau iddo. A dwi'n credu bod eitha hapus gyda'r penderfyniad hwnnw. Chi wedi gweld y wed yr eidus yna sydd ar y wyneb. Wel, diolch yn ymlaen, na fynd i gael sgwrs gyda Eifion. Dwi'n nabod Eifion yn dda iawn, a Liz. Wel, llongyfarchiadau chi'ch doi. Iawn. Ers faint chi wedi bod yn dangos fan hyn yn y sioe? Wedi bod yn bob un. Bob un? Oro. Chwarae teg. Dyna chi amroddiad yn dy fe? Pam chi'n neud e? Fi'n meddwl ni sawl gwaith, a lot o gwaith, wedi cael lot o bleser dros y fe, a ni cwrdd â ffrindiau, a cwrdd â ti hefyd, gwel. Chi'n rhoi Llandeilo ar y map heddi? Na ti. Mae hwnna bwysig, a Liz, fi'n credu, fel maen nhw'n gweud, tu ôl i bob dyn da, mae'n fenyw well, a chi yw un dy fel Liz? Ie, fi sy'n bwyda. Ie, wel na fi. Hanner y brido yn y bwyda, maen nhw'n gweud. Maen nhw'n gweud i, odyn? O, Llongyfarchiadau mawr iawn yn ddoi o'na chi. Iawn. Dwi'n siŵr fyddech chi'n mwynhau y dathlu heno. Falle gai un bach hyn o'n or. Ond ni wedi meddwl am hwnna. Joiwch. Fi'n mynd i. A dyma ni felly'n cyrraedd pen llanw y dosbarth yma i heffrod o darw glas Prydeinig, yr heffrod tryma sydd da ni fan hyn, a Dafydd, y beirniad wedi tynnu nhw fewn i'w llinell a wedi mynd am yr heffer dryma yn y dosbarth yn y safle cyntaf hyn o bryd. Yndi, rhif 36, 720, ia Ifan? Ie, 720 kilo. A mae yn heffer... Mae'n cario dda i'r amser ôl, dyri. Mae yna hyd yn hon, yn dysgu. Oes. A hon yn mynd i fod yn heffer berig, dwi'n meddwl. Yn y Ffair eleni. Mae'n heffer reit sweet o fynd, dyri. Ydy, pen bach pert efo un does. Yndi.
A mae yna heffer wedyn o lan y bydder yn y trydydd safle, yn perchen i Dylan Elen Davies. Baby Bell, mae hon wedi cael llwyddiannau yn barod eleni. Ac yn yr ail safle ar hyn o bryd, dwi'n gweld y rhif ar hyn o bryd. 28, mae yna heffer o Aberhonddu, Ebony Girl. Ma di wneud i benderfyniad o fi. Ond ar hyn o bryd, a dyna ni'r penderfyniad wedi wneud. Read all about it. Wedi cipio'r garden goch yn y dosbarth yma, yr heffer dryma yn y dosbarth. A fyddwch chi'n darllen am lwyddiannau hon am sbel, dwi'n meddwl. Mae hon yn mynd i fod yn heffer berig iawn yn y Ffair eleni. Dafydd, wyt ti'n cytuno? Yndi, a fydd hi'n ddiddorol iawn bod yma fory yn yr arwerthiant yn bydd. O, bydd. Bydd yna brisio da yma, dwi'n siŵr. O, dyna ni felly. Dyna gau pen y mwdwl ar y dosbarth bach yma. Ond pidwch mynd rhy bell. Mae yna heffrod o Darwl Limousin ar y ffordd. Dafydd, diolch yn fawr i ti. Diolch i ti, diolch yn fawr. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Wel, da ni wedi cyrraedd i chafbwynt yma yn yr adran gwn hela. Prif bencampwriaeth gwn hela Cymraeg. Eddie Morgan yn cadw cwmni fi. Cydfeistyr tywy a cothi. Mae nhw'r gorion. Odyn, mae wedi dod. Mae'r amser wedi dod i weld beth yw'r gorau. Da ni wedi gweld 4 gystadleuaeth. Ynddo 4 gystadleuaeth wedi bod. Ie. 2 gystadleuaeth i'r reist a 2 gystadleuaeth i'r cwn, ynddo? Ti'n iawn, ie. A sowch chi drwyddo nhw, os nhw'n ni gychwyn efo'r un gosat yn ei fan hyn. Pwy sy'n gennym ni yma? Tywi yn coffi, John Hughes yw'r ensban, gyda'r
yn ynted bitch, fi'n meddwl gath John. A wedyn ni o flaen, a wedyn mae Ianto o'r Llanwnen. Yr as sy'n hela di honno. Ie. A wedyn ni mae gyda ti Gerald o Llanwrtyd, Irwan yn Tywi. A mae gyda ti Cliff o Cwrt y Cadno gyda Iast, fi'n meddwl. Felly mae'n gynrychiolaeth o 4 pac yma, felly mae'n... Na ti, odi, mae'n neis iawn bod y 4 pac, ti bod, odi, maen nhw'n rhannu ar own. Ond wedyn mae clas o gwn o blaen i edos e. Oes, mae'n... Sa'r 4 yna yn gallu hela. Mae siap dar yr 4 yno. Licsen ni mo'i job i neu wedi gwirta ni nawr i barnu hwn. David Barber sy'n berniadu a mae o'n astudion ofalus na mae'n gnoi cil yn greu mlaen na. Os wir. Maen nhw'n debyg ei gilydd yn dyn nhw, ti'n bod? O ddewis, wan, beth sy'n mynd a'ch llygad chi, Edi? By raid fi wedi, y tywy'n cothi. Ar un agosa yma. Ond gallai yma gweud ni, na. Steddwch ar y ffens am fynd. Ie. Cynrychiolaeth gri o gwn Cymraeg. Dim lot o gwn Saesneg ma lenni. Mae'n dywel ar y cwn Saesneg, odi. Wel, mae'n mynd i fynd o job i cymeru pethau nôl lan, achos mae dyn nhw'n siw beth sy'n apno, ond fe? Ie. Odi. Mae wedi... Dwi'n meddwl bod o'n dechrau ethol. Mae wedi tynnu Gerald. Mae wedi symud Gerald mewn. Cwn Irwan yn Tywi. Irwan yn Tywi. A Tywi'n cothi a Llanwnen, ia? Lle ydych chi... Reit. Llanwnen. Pa un sy'n mynd i fynd â hi? Dwi'n gwybod bod chi'n mynd i fynd eisiau. Fi'n credu bod ni'n go agos i'r siap manw. Wedyn ni bod Llanwrtyd yn mynd i fynd â hi. Llanwrtyd yn mynd i fynd â hi. Llanwnen, ie. Fi siw bod y cyn sy'n gyda Gerald o'r Llanwrtyd. Mae bod mas o fer y haf. Mae wedi ennill lot o sioes. Chyla. Gwn i weld. Ond dal i gnoi cil. Odi. Mae wedi wneud e. Pwy sy'n mynd â hi? Mae wedi wneud e. Llanwnen yn ail? Ie. A'r wobr gynta'n mynd i? Gerald o Llanwrtyd, Irwan yn Tywi. Irwan yn Tywi. Llongwch edrych mawr ydyn nhw. Da iawn. Edi, diolch am y sgwrs. Wedi bod yn bleser. Cwbl yn iawn i chi. Mae'n neis i gwrdd â chi. A chi the. Diolch yn fawr. Wel, poethi mae'r cystadlu ynghylch y gwartheg. A Ifan Phillips yn gwmni fi o hyd ar gyfer y dosbarth yma nawr. Y dosbarth arall o heffrod allan o darw lim yn y dosbarthiadau croesfryd wrth gwrs ac wel, am ansawdd da o heffrod Ifan. Mae yna rai gwerth chweil yma. Safon yn uchel iawn yn y dosbarth yma to. Fel fi'n gweud, mae gwartheg yn y dosbarth yma wedi dod o Loegr o Gymru ac o'r Alban. A wario teg nhw, maen nhw gyd wedi troi mas i'r safon uchel. A mae yna heffrod fan hyn nawr sydd wedi cael llwyddiant mewn sioe eraill eleni yn does. Tybod ni'n edrych ar mae un heffer fyna yn y canol yn does, yr heffer goch na sydd jyst yn troi am nôl. I ni'n gweld nhw'n helpu cael ei nôl fewn i'r lein. Odi, heffer Deo Roberts Tinant yw hwnna. Dion Hughes wrth y benwast. Honna wedd pryd pencampwr Ffair Aeaf Sir Fôn 2 wythnos yn ôl. Mae hwnna'n edrych ar ei gorau heddi. A hefyd mae heffer goch gyda Dai Thomas Llanwnen yma. Yr un reit ar y pen nawr yn reit ar y pen. I ni'n gweld Deo fynco... dim Deo, mae'n ddrwg da fi. I ni'n gweld Hogi fynco'n... Llun da ohoni fyna nawr, Ifan. Mae'n hwnna'n edrych os. Mae hwnna'n yn heffer gigydd. Mae lot o gig ar hwnna. Wedd hi'n cyntaf mewn clas twym iawn wythnos diwetha lan yn Stafford. Ond sa'n credu falle fydd hi'n siwto beirniad heddi fel oedd hi'n siwto beirniad wythnos diwetha falle gymaint. Os rhywbeth wedi dal dy lygad di yn y dosbarth yma, Ifan? Mae'n job gweud ar hyn o bryd, heb roi'r llawer arnyn nhw. Mae'n gweld yr heffer agosau ni, mae'n un lot o flew arni. Y blew yma falle'n coto pechodau, falle fel petai heffer Deo Roberts yw'r heffer gigydd gorau yma yn y marn ni, ond gewn ni weld beth wneithio nawr. Mae yna dipyn o waith i fynd wrth gwrs yn y dosbarth yma nawr. Mae fe'n cael ei ddwylo arnyn nhw am y tro cynta. A fydd e'n mynd drwyddyn nhw fesul un.
A mae'n bir debyg falle o'r dosbarth yma, a mae'n siŵr gen i felly o'r dosbarth nesaf welwn ni, wrth i'r pwysau gynhyddu, mae o'r dosbarthiad yma falle daw pencampwr y Ffair Aeaf eleni fan. Ie. Mae bach mwy o gig o'r hyn, achos bod nhw'n drwmach. Licech chi gael pencampwr sy'n rown y 600 kilo. Bach ysgafnach os yw un dda iawn, neu bach yn drwmach os yw un dda iawn. Ond fel mae'r pwysau mynd yn drwmach, mae'r mwy o gig arnyn nhw, a maen nhw'n mynd i edrych yn well pan fydd y llun yn y papur yn dod. Yn union, ond tipyn o ffordd i fynd wrth gwrs, wrth i'r beirniad fynd at Ffair Deo Roberts. Pam bo hon yn ffefryn da ti, Teifan? Mae mor sgwar tu ôl, mae lledau rhwng bob ochr i bon y cwt. Ar ei platiau, mae'n llydan, mae'n hir, mae cig da iawn arni. Chi'n gweld yn edrych nôl arni myna nawr, a chi'n gwybod mae hwnna wedi dal ei ligad yn bendant. Mae yna hyd da iawn i ddyn nhw sew ar etig. Mae'n effer arbennig yma. Deion yn Stocmon heb i ail hefyd yn dwi. Odi. Ni'n gweld Dion Hughes mynd yn wrth i'n arwen. Mae'n hen gyfarwydd ar job nawr. Nid job i'n gwych o'n ni. Mae'n chwarae lan, dyma bach i Dion Drian yma fe'n. Odi. Trial cael ei nôl fewn i'w llinell. Be ddaw nawr, be ddaw. Wel, mae anifeiliad i nhw wedi'r cwbl. Ie, na chi, a mae gwybod o bobl, mae goleadau. Mae'n job i feddwl beth sy'n mynd trwy pen yr anifel pan chi'n dod â fe mewn i'r cylch fan hyn. Yn union, o'na ni, maen nhw wedi cael ei nôl fewn i'w llinell. Wrth i'r beirniad gyrraedd y pen. Bron iawn, mae e bron iawn a cyrraedd y pen. Mae e ar yr heffer ola ond un yn y llinell yma. Hon yn heffer dda, cofio? Hon yn heffer yn iawn to, ydy. Mae'n eitha cyfan. Dwi ddim gormod o lwmpyn o beth. Dim byd yn bod ar y dreisiau yma. Ac adwn ni pethau fyna am y tro i fan, achos mae yna lot o waith pwyso a mesur i wneud o hyd efo'r beirniad Chris Penny. Felly, dowch nôl ato ni i gylch y gwartheg yn y man. Peidiwch anghofio fod gyda ni sylwebaeth Saesneg. There's an English language option available, and any problems, please contact the S4C Viewers Hotline. Yn adran y rhanfyr Cymraeg y dosbarth cyntaf i'r ebolion ebolesin y adferch. Y cywion a fydd yn eiddfedu dros uchder o 148 cm, ac Andrew Phillips, y beirniad sy'n camu'r llinell, yn cael golwg manwl drost y cystadleuwyr cyn gwobrwyo'r rhebannau ac yn cadw cwmni i fi fan hyn ac yn gwylio'r cyfan mae Beth Simons. Beth, dipyn yn y dosbarth yma ac amrywiaeth o beth sydd yma hefyd. Os, mae fe. Mae dy fe job eitha caled fi'n credu i benderfynu rhyngthyn nhw, achos mae gwmyn o wahanol deipau i gael. Fi'n credu, falle bod e wedi wneud i benderfyniad, falle bod e'n mynd i... mae eisiau gweld nhw'n cerdded to. Wel, mae yna amser y cyfnod pryderus ar gyfer y rhai sydd ar ddangos wan. Rhai lawr y llinell yn gobeithio bydden nhw'n gallu dod fyny'r lein, a rhai sydd ar top y lein yn gobeithio, dyna lle bydden nhw'n aros. Ie, croesi popeth bod nhw'n gallu aros lan yma. Wedi mynd am y teip sydd wedi plethu yn bennaf y pedwar cyntaf fel ni? Ie, mwy fel merlod marchogaeth plant. Na rhai mwy tymach traddodiadol. Mae'r un cyntaf fewn. Mae'n cadw y ddau cyntaf fi'n credu. Y ceffyl lliw. O'r bumed safle wedi dod fyny'r trydydd safle? Trydydd oedd e gynnau, efe? Gawn ni weld. Wel, mae yna dipyn o newid wedi bod yn y drefn, ond yn sefyll ar y brig ar hyn o bryd mae Mount Pleasant Silver Charm. Andrew Phillips, y beirniad,
Wel, yn diosg I het am mae'r penderfyniad wedi cael ei wneud. Enillydd y dosbarth Mount Pleasant Silver Charm. The hat is off, and so to the presentation of the first class, class 110. Wel, enillydd Mrs Falmai Thomas gyda Mount Pleasant Silver Charm, enillydd y dosbarth cyntaf yn adran y ceffylau rhanbryd Cymraeg. This is Mrs Lucy Thomas from Tegri. Llongyfychyd mawr I Mrs Falmai Thomas, enillydd y dosbarth cyntaf i'r rhanbryd Cymraeg, y swclod y llai o faint, ac Mount Pleasant Silver Charm sydd yn mynd â hi. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Sant Riso Menai. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Sant Riso Menai. Croeso cynnes iawn yn ôl I faes Ffair 2021 a maes sydd yn llenwi yn braf y bore yma. Mae wedi bod yn hyfryd gweld y tyrfa fa yn dod yma a mae Mara Dran Jones sydd yn bennaeth gweithrediadau yma yn wen o glist I glist oherwydd Mae'r gwaith trefnu ar gyfer y ffair yma, dwi'n ni faint o gur pen, ond mae yna bethau gwahanol newydd wedi gorfod digwydd. Oes, yn bendant mae wedi bod yn sialens, a ni wedi bod falle mwy ar y munud ola, achos dim ond ym mis Awst, o'n ni'n gallu cyhoeddi bod ni'n gallu cynnal y Ffair Aeaf, felly ni wedi bwrw ati, a wedi bod yn gret yn fe, achos y pawb jyst moyn dod nôl I cael y Ffair Aeaf, a mae'n braf nawr y holl waith werthau, pawb yma, rhai bobl sy'n wedi gweld ers 2 flynedd, mae'n bod yn amser hir cael neb ar faes y sioe, a mae jyst braf gweld yr egni a'r bwrlwm mae unwaith eto. Ydy, a roedd mae pawb wedi prynu tocynnau ar-lein, a dyna'r drefn ar gyfer fory hefyd? Ydy,
pawb i fynd ar wefan y gymdeithas, prynwch tocynnau. Mae yna digon o tocynnau i gael ar gyfer fori, felly dewch yn lli. Ie. O ran y trefnu, yr mygyda, a'r cadw pellter, ydy pethau'n gweithio? Ydych chi'n weddol hapus efo sut mae pethau wedi bod bore yma? Fi credu mae pawb, dyn ni wedi cyfathrebu sio gymaint cyn y ffair Aeaf nawr, a gobeithio bod pawb wedi deall bod yna rheoliadau, mysteriadau wedi goffo rhoi yn ei le er mwyn gallu cynnal y ffair Aeaf. Felly, odi, mae popeth yn rhedeg ar hyn o bryd yn eitha da yma. Chywen ar ei gwyneb i, mae'n deud y cyfan. Na ia, dal i ti fynd, Mara, dwi'n gwybod fod na alwadau yn does ar ddynes prysur fel ti, ond ia, diolch am y trefniadau a diolch am gael bod nôl yma, ynde? Ie, diolch i chi. Ac at y gwertheg, da ni'n dychwelyd rwan. Wel, mae'n ddiwrnod digon ffres a goer tu allan, o wedi'ch chi mae'r cystadlu'n berwedig ynghylch y gwartheg. A mae'r cystadlu wedi dod i derfyn bron iawn yn y dosbarth yma nawr, y dosbarth i heffrod allan o darw limosan. Yr ail dosbarth i heffrod wedi ni rhwng rhyw 500 kilo a 600 kilo yw'r cyfartaledd o bwysau fan hyn yn y dosbarth yma. A'r beirniad wedi rhoi nhw yn ei safleoedd ac Ifan Philip sy'n gwmni fi. Dwi'n meddwl fydd e'n newid rhagor. Na, fydden ni ddim yn meddwl. Mae heffer yma gyda Deo Roberts Tinant wedi tynnu mewn yn gyntaf fan hyn. Mae'n heffer eithriadol o dda, mae'n siwto beth mae'r beirniad heddi'n edrych amdano. Rydych chi'n edrych yn ei mlaen o'r, mae'n chlistedd i mlaen, mae'n edrych, mae'n moyn tynnu sylw at unan, mae'n tipyn o effer. Ie, Dion wrth gwrs wrth i'n arwen yr heffer mae ran Deo Roberts. Mae Deo yma tu ôl i ni'n Gwylio'r cystadlu. Mae hon di bod allan sawl gwaith eleni. Odi, hon wedd prif pencampwr Ffair Aeaf Sir Fôn, tair wythnos nôl. A chymod, mae wedi rhoi bach o bwysau arno, mae'n edrych yn well heddi os rhywbeth na beth oedd hi'n edrych brynu. A mae hon yn pwyso o gwmpas rhyw 572 kilo, felly gyda'r tryma yn y dosbarth yma. A mae'n hyfer dda, ond mae Dion ar y teg. Mae wedi cael amser caled yn y cylch, mae wedi bod yn styfnig ar adegau a gweud y lleia. Ie, fel ych chi'n gweud, Ifan, anifeiliad yw nhw y diwedd dydd. Mae'r goleadau llachar a lot o swnau gwahanol. Falle bod effer yn gofyn tarw, falle neu rhywbeth i wni ddim yn helpu. Mae'r holl bethau yma i gymryd mewn i consideration na war y teg yr anifeiliad. Ond fi'n credu mae fel hyn fydd i, dwi'n meddwl fydd na newid mwyach. Wrth i feddwl nôl unwaith yn rhagor, Chris Penny. Mae ei weld yn hapus gyda'i benderfyniad ac ydy. Dyna ni te, Ifan. Yr heffer o iddo, Mr Deo Roberts, y bala Miss Wales, wedi mynd â hi yn y dosbarth yma. A mi fydd hon yn mynd mlaen nawr, wrth gwrs, i gystadlu am prif bencampwr y Ffair Aeaf. Ifan, diolch yn fawr i ti. A dyma ni'r perchenog hapus Deo Roberts, llonddorchiadau, ni'n gweld yr heffer wrth ymyl, di fyna? Ie. Beth yw hanes yr heffer, Deo? Ie, fer 16 months, 16 mis oed, ie. A wedi i magu adre neu wedi... Na, wedi ffynnu gan Ari Roberts yn Gold Park Farm, yn Sylwebaeth. A wedi cael tymor llwyddiannus yn barod lenni? Do, llwyddiannus yn Sir Fôn, do. A war y teg, mae Dion wedi gwneud gwaith da wrth i heddi, do? Mae'n iawn bach i handlo. O, di wir? Gym i fel na bob amser? O, iawn bach, ie. Ond mae wedi gwneud y tric eddi to? Ne. A pob lwc i ti nawr wrth i chi ddim mlaen i'r bencampwr i? Iawn, diolch chi. Llonddorchiadau, Deo, da o ti? Da. Bod hi'n oer tu allan, mae pethau'n poethi fan hyn ynghylch y defed, achos nawr ni yn adran pwyser cigydd. A dyma chi ferch sydd wrth fochr sydd wedi cael ei geni a chotwen ar ei chefan ni, Sian Downs o Langeitho. Croeso ato ni, Sian. Nawr, adran pwyser cigydd, mae hon yn adran gystadleuol tu hwnt. Pam yn ni? Ie, ffantastig. Mae stoc da tu flaen i nawr. Hwn yw'r clas mae pawb eisiau ennill. Hwn yw'r butchers weight, butchers classes. Rhain yw'r carcasses mae'r butcherau moyn yn y siop. Yn wedig nawr bwrw ymlaen am Nadolig. Mae'n yw'r rosettes a popeth yn y ffenest siop. Mae'n rhywbeth o anreg nôl i'r cwsmeriaid am ei ymroddiad a'i ffyddlondeb dros y flwyddyn yn diwedd, cael coesoen safonol fel hyn. Ie, mae lot o rhain wedi magu rwy'n
Maen nhw'n gweld nhw'n datblygu dros y flwyddyn a dewis par sy'n matcho, cael y siap dros y cig, yn wedig dros y cyfan ôl, part ôl yn fe. Ni yn osbarth y pwysau 74 kilo i 79.5 kilo. A dwi'n credu bod y beirniad yn dechrau roi nhw mewn rhyw fath o drefn. Ie, dwi ddim yn hongian yn byty, mae'n pwysio trwyddo nhw. Mae peir i neis i gael tu flaen i ni fan hyn yn ysau. Cigydd yw'r beirniad o Gair Lywelydd, James Mulholland. A fel chi'n gallu gweld nawr, dwi'n credu mae teulu'r Hall sydd yn y safle cyntaf yn dweud, mae rhain yn cael ffair i'w ryfeddu hyd yma. Fi'n credu bod nhw wedi cael cyntaf yn barod yn y dosbarth cyn. Dau gyntaf. Wedi cael yn barod yn nhw. So, ffair da i nhw. A maen nhw'n enwau sy'n cyrraedd y brig yn aml iawn yn ein ffeir i ni, yn dyn nhw. Maen nhw'n gwybod yn iawn beth mae'r beirniad yn chwilio amdano. Yr un, fan hyn na hefyd yn yr English Winter Ffair. Maen nhw'n gwybod sydd wedi troi rhywun ma mas, sydd wedi dewis nhw. A just yr ôl trymo tu ôl nhw fyd, maen nhw'n troi nhw mas yn teidi. Ti'n trymo? Tipyn? Beth yw'r gyfrinach? Sut ti'n mynd ati i drymio? Just practice yw e mwy na ddim. Mae fe'n help os bod siap yr oen dy ti, ond wedyn mae fe'n dangos siwp mae'r sgil dy ti, os nag os siap yr oen dy ti, cael y siap na i fel bod nhw part ôl arno nhw wedyn fyd. Wel, dwi'n credu mae'r rhibannau yn nwylo yr stiwardiad a'r noddwyr, rhywun ti'n abod yn dda iawn, Sian? Ie, y brawd mawr fyna. Brawd mawr sydd yn rhoi'r riban coch i deulu'r Halls, Dan Downs. Wel, riban coch arall i'r casgliad. Fe fydd Seld Rain yn llawn erbyn diwedd y ffeiri eleni. Ie, cwbl o pennau tos, mor i fyd. Ie, Gleid, dwi'n meddwl fi'n edrych yn fawr iawn ti, Sian. Wel, Joan, chwarae teg. Well, what an amazing fair you're having so far. Thank you. Really. How do you sum up all the success? I can't. I can't. Just a team effort of everybody, and it really is an amazing feeling, it is. Who's behind the team with you? There's quite a few of us. Dad originally, he's in Canada at the moment, so unfortunately he's not here today. My he's daughter, missing the Welsh Winter Ffair. He's travelling back today, so he might turn up tomorrow, you never know. I wouldn't be surprised. It's not like him to miss the Welsh Winter Ffair. It isn't, but it's a team effort of there's people at home that aren't here that, should take as much credit as us showing, and it really is a team effort, and I'm very, very grateful to everybody. How many of these Beltexes have you got? And Texels? About 1,200 Beltex and Texel crosses and 300 Chiviots. A lot of work, lambing time. And it's not an easy breed to keep for them. It's not, but it really is a team effort of everybody. You deserve a medal. Llongyfarchiadau mawr iawn. Thank you very much. Thank you. Wel, mae'n darllediad ni fore, mae'n tynnu ti ar terfyn rwan, ond cyn y newyddion y ddaw nesaf ar S4C, da ni'n ymuno fo Steff mwyn i ni gael manylion y tywydd. Ie, diolch ni. Wel, mynd i'n parhau'n ddigon tawel fan hyn ar hyn o bryd. Yn ddal yn eitha oer ar draws Cymru gyfan at ymheredd braidd. Dwi wedi codi uwchben rhyw 5 gradd Celsius ar hyn o bryd. A dyma fydd y patrwm weddill brynhawn hefyd yn ddigon cymylog ar y cyfan. Ychydig o law ysgawn ar hyd glanau'r gorllewin, ond y gwynto'n yn ddigon ysgawn hefyd. Ac eto'r tymheredd yn y mewn diroedd rhyw 5 gradd Celsius. Ffigurau dwbl, lan tuag at Ynys Môn yn cyrraedd rhyw 10 neu 11 gradd Celsius. Nawr, heno dros nos, ffrant gynnes sy'n mynd i fod yn lledu ar draws Cymru sy'n golygu eto fyddi e'n ddarlun ddigon cymylog ychydig o law ysgafn yn y cymylau fwyaf trwchus. Yn o dan y gorchudd cwmwl, fel y noson fwynach hyn o tymheredd ar draws Cymru. Yn sicr i'r mewn diroedd ddim yn disgyn fawr is na ryw 5 gradd Celsius eto yn y ffigurau dwbl ar hyd y glannau. Peth cyntaf bore fory felly'n ddechreuad ddigon cymylog i'r mwyafrif yn ystod y dydd. Mae yna gyfnodau braf yn fod yn datblygu yn enwedig i chi tua'r dwyrain. Ambell gawod i'r gorllewin ac yn fwynach fory ar draws Cymru rhwng 10 a 12 gradd. Ond mae yna chydig yn newid ar y ffordd nos y fory. Fydd hi'n troi'n fwy glib ac yn fwy gwyntog i'r mwyafrif o Gymru ni. Daliad i'r glawn a draw tan gyda'r nos y fory. Achos mae'r tywydd yma'n ddelfrydol ar gyfer y crwydro. Mae ti wedi mwynhau'r bore yma? Mae wedi bod yn fore bendigedig. Ges ti fwyd? Ges i fwyd yn diwedd. Ie, wel, da ni'n mynd i gael cinio bach rwan hefyd, ond mi fyddwn ni'n dychwelyd yma ar S4C am 2 o'r gloch i ddilyn y cyfan. Mae wedi bod yn fendigedig cael dechrau y bore braf yma yn y Ffair. Dwch yn ôl ato ni felly am 2 o'r gloch.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn rhan o grŵp Llandrillo Menai. Helo na, pnawn da i chi. Yn ôl Prif Swyddog Meddygol Cymru, mae'n anochel y bydd yr amrywiolyn newydd o Covid-19 yn cyrraedd Cymru. Ond fe gadarnhaodd y Dr Frank Atherton nad oedd yna achosion o Omicron yma ar hyn o bryd. Dath i sylwadau ar ôl i Brif Weinidog Cymru, Mark Drakeford, ddweud y dylai pawb sy'n cyrraedd Pryden hunan ynysu am 8 diwrnod. Mae a Phrif Weinidog yr Alban, Nicola Sturgeon, wedi galw am gyfarfod brys o bwyllgor ar gyfyngau Cobra. Yn y cyfamser, mae ffigurau diweddara Iechyd Cyhoeddus Cymru yn dangos fod 10 person arall wedi marw yma gyda Covid-19. Cafodd bron i 4,000 o achosion newydd i cofnodi hefyd dros gyfnod o ddeuddydd. Mae dyn wedi ymddangos o flaen llys wedi gyhuddo o lofruddio gwraig 65 oed yn ei chartre ger Pontypridd. Cafodd corff June Fox Roberts sydd ar ganfod yn Llanilltid Feirdre ychydig dros wythnos yn ôl. Fe fydd Luke Deely sy'n 25 oed yn ymddangos o flaen llys eto ym mis Ionawr. Ac mae dros 1,000 o gartrefi yn dal i fod heb drydan yng Nghymru wedi i storm arwen achosi anhrefn dros y penwythnos. Roedd hyd at 30,000 o dai heb bwer ar un adeg. Mae SP Energy Networks yn dweud i bod nhw'n gweithio'n galed i geisio adfer cyflenwadau. A dyna chi'r gyfan am y tro. Fe fyddai nôl gyda'r bwletin nesaf i chi am 5 munud i 2. Tan hynny felly, diolch am eich cwmni a hwyl fawr iawn i chi.
Ac mi fyddwn ni nôl yng nghanol bwrlwm y Ffair Aeaf pnawn 'ma am 2 o'r gloch ar S4C, ond nawr draw ni I gynhesrwydd stiwdio. Prynhawn da. Helo na, croeso cynnes ato ni, a da iawn chi am gofio bod ni mlaen am 1 o'r gloch heddi, a gobeithio bod chi'n mwynhau arlwy y Ffair Aeaf. Ond yw'n neis I gael y ffair nôl. Yn diwy just. O, mae hon, wrth gwrs, yn wythnos arbennig fan hyn, achos mae'n wythnos ola mis Tachwedd, wythnos gynta mis Rhagfyr, sy'n golygu ganol yr wythnos, bydd craccadolig nôl. O, fydd glei. Mae'r coed dyn ni'n barod I fynd, mae'r arddiniadau fydd I fel grotto ma di Mercher. O, ni'n barod I fynd, ni'n barod am bopeth fan hyn, a cofiwch wrth gwrs fydd y gwobre eleni yn wych eto, ond os fyddwch chi'n cystadlu, da chi cofiwch ateb y ffôn yna. A gwe craccadolig. A gwe craccadolig hefyd, ie. Ganol yr wythnos yw hwnna. Ie, nawr dyn nôl at heddi a dyma flas o rhaglen I chi. Mae syniadau da ni am anrhegion coginio yn y gegin dy Lisa, pethau rwydd a rhad I ni wneud. Fe gewn ni hanes prosiect cymunedol I adfer gardd rosod yn Llanelli. Mae digon o syniadau am anrhegion harddwch gyda Marion ar ein cyfer ni, pob un o Gymru. Yn hythrawes ffitrwydd ni heddi yw Amanda. Dim ond cader sydd angen yn chi heddi ar gyfer ein eitem cadw heini yn y lolfa. Newch yn siŵr bod chi'n barod, welai chi wap. Ar y swch, da ni'n 2 tan 2 felly. Croeso I pnawn da. Ond I ni'n dechrau gyda'n colofnydd ni, a mae'n lyflu gweld y Melanie Owen gyda ni unwaith eto. Neis I dy weld I. O, diolch yn fawr iawn. Nawr te, mae rhaid I ni ddechrau wrth gwrs gyda'r stori sy'n llenwi y papurau a'r newyddion I gyd ar hyn o bryd, yr amrywiolyn newydd yma, achos I lot o broblem yn dywe. Ydy, mae o. Dydy hwn ddim yn newyddio, mae unrhyw wedi eisiau clywed yw e'n amlwg. Ond mae yna amrywiolyn newydd i'w gael. Mae yna 9 o achosion yn y Deyrnas Unedig hyd at hyn. Yn wreiddiol dath hwn o De Affrica. Mae De Affrica nawr ar y restr goch o lefydd gallen ni ddim teithio iddo. Ddim yn gallu teithio iddyn nhw, ond mae rhaid I ni pram, mae rhaid I ni ysu pan I dod nôl. Mae Llywodraeth really ddim eisiau I ni fynd. Mae yna 9 o wledydd eraill ar y restr. Mae'r 9 o wledydd yna hefyd yn Affrica. Dwi'n siŵr bod chi wedi clywed bod yna 2 clwb rygbi o Gymru. Ie, Llanelli a Gaerdydd. Ie, wrth gwrs, mae Llanelli, y Scarlet, maen nhw ar hyn o bryd yn ynysu yn Iwerddon, ac mae Caerdydd allan yn De Affrica. Doedden nhw ddim yn gallu ddychwelyd I Ewrop achos mae yna achosion tu mewn y tîm. Ie, o'n i'n croesi'n busedd, fydden nhw'n gallu dod nôl cyn bo hir yn dyfan. O leia, mae y Scarlet nôl yn Ewrop. Ta beth? Hwna'n beth da. Ydyn, ie. Nawr te, fi siw fydd yna'n stori fydd yna datblygu bob awr byddwn ni'n meddwl, ond beth bynnag. Symudwn ni mlaen de, I'm a celeb. Mae newidiadau wedi bod. Yn union, felly dwi'n siŵr bod pawb wedi clywed I bod yn storm arwen dros y penwythnos. Mae storm arwen wedi achosi dychryneb yn Castell Gwyrch, a mae hwnna wedi rhoi bygythiad bod y raglen I'm a celeb mynd I falle gorffen gyd am y flwyddyn. Ond dyn ni ddim yn gwybod to, maen nhw jyst yn dweud bod nhw wedi rhacso y set ac yn y blaen. Mae llwyth o lefydd yng Nghymru wedi cael ei rhacso hefyd. Dwi o Aberystwyth, dwi'n gwybod bod na wedi bod broblemau fyna, mae wedi bod eira, gwyntoedd enfawr, felly jyst... Beth wedi croesi fydd y gyfres yn gallu dal ymlaen I fynd. Ie, ond y broblem mwy neu lai, wel ddim y broblem yw, achos bod nhw wedi goffo gadael y bybl yn dyfe, maen nhw'n goffo dyn nhw'n mynd I siw bod pob un yn saff fyd. Na'r peth, achos gwelwn ni bod Richard Madeley wedi gorfod gadael y sioe yn gyfan gwbl achos gorfod I fe fynd I ysbyty am un peth a bod oedd e bod yn teimlo'n hollol ffain, ond achos bod wedi bod allan o'r bybl, y bygythiad I pe bai fe'n dod nhw mewn, fysa fe yn rhoi Covid I bawb arall. Felly mae yna sawl cwestiwn dros hynny. Mae ddiddorol wrth gwrs, mae Castell Gwrych wedi sefyll trwy'r storm I gyd yn gadar. Mae'r castell yn iawn. Mae'r castell yn ffain just y set. Mae'r set I gyd a lle mae'r crew I gyd a'r camerau, dyna lle Dwi'n meddwl faint mor hir mae'r castell na wedi bod yn sefyll trwy bob dim. Mae un set wedi bod lan am cwbl o fisoedd lawr. Reit, stori sy'n codi tipyn o ofid a dweud y gwir yn y Sunday Times. Yn sôn bod rai ysgolion bach yn gorfod cau achos bod rieni yn danfon I plant dros Glaw Ddoffa I Loegr mwyn osgoi gorfod dysgu Cymraeg.
Ie, felly mae yna sawl ysgol bach yng Nghymru yn does. Fi es i un categori a lle yna 19 o ddisgyblion. Ond hyd y bygythiad yna o gael ei gau os o gormod o ddisgyblion yn gadael. Ar y ffin o Gymru i Lloegr, mae'r erthygl yma'n dweud bod na teuluoedd sydd yn danfon i blant nhw i ysgolion yn Lloegr, a mae hwnna'n bygythiad i'r ysgolion bach Gymraeg yma. Be maen nhw'n meddwl yw'r reswm yw achos bod y teuluoedd yma ddim eisiau blant nhw cael ei ddysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Dydw i'm yn gwybod, dwi'n gwybod sut maen nhw'n gwybod hyn, mae hwnna'n torri calon fi i fod yn onest, ond dwi'n credu bod e'n werth y siarad i'r teuluoedd yma, ffeindio allan beth yw'r rheswm go iawn. Os mae dyma yw'r rheswm, dwi'n siŵr bod yna balans i'w gael hefyd, ond mae yna lawer iawn o pentrefi bach ar y ffin rhwng Cymru a'r Mwythig yn does, a maen nhw'n dweud mae dyna lle mae'r ddisgyblion tueddol o fynd. Ie. Mi eisiau sylweddoli, mae dysgu'r Gymraeg yn iaith arall iddyn nhw, mae'n bwysig yn dywe. Ffantastig i wneud, ddim yn rhywbeth negatif, yw e? Ddim o gwbl, nag yw. Nawr te, ni yn teithio dros yr Iwerydd nawr i Ganada. Ie, yn Canada maen nhw wedi bod yn allforio 22,000 o tynelli o syrup maple, achos maen nhw wedi bod wedi bod boom o pobi ac ynginio cartre, wrth gwrs gyda amser dolyg nawr, mae pawb eisiau gwneud pethau melys yn dydyn, a maen nhw wedi dweud bod nhw wedi cael harfest eitha drwg, so nhw wedi bod yn stockpilio y syrup yma, a nawr maen nhw wedi allforio fe i gyd, i ni gyd cael mwynhau e. Fi'n gwybod mae hwnna'n neis, mae'n stori neis hefyd, dangos bod mwy a mwy o bobl yn coginio gartre, a mae hwnna'n codi calon rhywun yn diwedd. Yn y cyfnod clo, fi, gan cynnwys fi, pawb yn gwneud banana breads yn doen. Pawb yn gwneud banana bread, a mae rhai bobl yn defnyddio maple syrup yn lle syrup aur yn dyn nhw, lle bod y bach mwy iachus, dyna beth chi weithio'ch hunain yn dydi, ond mae hwn lot mwy iachus pan chi'n tolli fe mewn. Ond mae fe'n rhywbeth really dda i Canada, bod nhw wedi gallu orfforio gymaint o hynny i'r byd cael mwynhau o. Un rhan o'r erthygl fedodd ochr ddifrifol yw falle bydd cynnesu fyd-eang yn effeithio ar cynhyrchiad maple syrup yn y dyfodol? Wel, na'r peth, dwi'n credu bod newid hinsawdd yn achosi gymaint o cynhyrchiad bwyd yn dydi, ond gallwn ni jyst mwynhau tra bod ni gyda fe ar hyn o bryd. Ie, mae teulu dyn ni yn Canada. Bob tro maen nhw'n dod gartre, maen nhw'n dod a maple syrup. O, ydyn nhw. Mae stoc dyn ni'n tu ni'n, o reit. Wel, efi dewis Jan. Dyna lle ni dod, os ni'n rhedeg allan nawr, ydw fe? Tu ni. Ac i gloi, stori yn yr Independent, mae hon yn stori fe hyfryd, yn diwe, am y morlwr arbennig yma. Ie, felly Llew Môr wedi bod yn just achosi trafferth yng nghanol dinas Lincoln yn Oregon, a mae yna fideo, mae fe'n lyflu, mae'n cynhesu'r calon. Mae yna wedi bod torf o bobl yn cymeradwyo wrth i'r heddlu, bryngau fe nôl i'r môr, ond mae fe yn ddoniol gweld y fath o beth yma wedi bod yn neud yng nghanol y ddinas, just crwydro mewn i siopec yn y blaen. Dyn nhw ddim yn rili gwybod pam nath y crwydro môr bell o'i gartre fo, ond mae fe nôl yn y môr Pacific nawr, lle dylse fod. O ie, fe'n neud i siopa dolyg falle. Yn union. Mynd mewn yn gynnar nawr cyn i'r torfeidd dod. Mae nôl yn saff, na'r peth bwysig, efe? Mae fe'n ddiogel, a mae fe'n lyflu gweld, faint o bobl oedd eisiau iddo fe, mynd nôl i'w cartre fe'n ddiogel, oedd llwyth o heddlu na, ond y fideo weles i, bron tua 60 o heddlu, achos oedd nhw'n cael esgort lawr o rhewl. Sawl berson gall dweud bod nhw wedi cael esgort lawr o rhewl, ynddo fe? Chwarae ti. Mae'n neis bod yn ôl yn saff, wedi. Beth i godi calon. Melanie, diolch yn mawr i ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Nawr te, buon ni'n sôn fyna, nath Melanie wei bod hi wedi cael ei effeithio gan storm arwen, a halodd ni feddwl yn dyfe, bob blwyddyn mae'r swyddfa dywydd yn cyhoeddi enwau ar gyfer stormydd. Fi oedd Katrina, Dennis, Callum, llwyth o'n nhw. So, ni wedi cael storm Sian a storm Dafydd eto, dyn ni. Falle bod ni ddim digon stormus eto, ti'n gweld? Ddim to, dawn amser. Ond ni yn gwybod ymlaen llaw, wrth gwrs, beth yw enwau'r stormydd. Felly, ym mis Medi, oeddwn ni'n gwybod taw enw'r storm nesaf fydde Arwen. Do, a bryd ni, wnaethon ni drial ffindo Arwen, a daethon ni o hyd un yn Nolgelle. Mae i tŵall y glaw ar fy mhen. Swn i licio meddwl, fysa'n heulu na'n ffrindiau'n meddwl bod fi'n storm o berson, ond swn i'n feddwl bysan hwnna'n ffodus. Nôl yn 1996 ar Tachwedd yr 19, oedd hi'n bwrw eira'r diwrnod ges i'n ngeni. Ac am bod dat yn dreifio'r glitters o'r council, gath o bach o draffedd o fyny ngweld i'r o fi gael yng ngeni. A dyna pam ges i'n ngeni'n ar wen, achos bod hi'n wyn dan traed y diwrnod yna.
Ar ôl clywed y newyddion bore yma, o'n i reit sioc i ddweud gwir bod yna storm wedi cael ei enwi ar ôl yn enw I, lle. Achos mae'n enw... Diolch yn gyfarwydd iawn, ac diolch ond yn cael ei adnabod drilio'r Lord of the Rings. Wel, dwi'n gobeithio pan ddaw storm arwen, y bydd o ddim yn creu gormod o drafferth I chi, a fydd o'n dawel a ddi-ffys, just fel mina. Wel, Arwen, mi nath storm Arwen, achos I dipyn o drafferth yn do. Do. Do, ond na fe, mae di mynd nawr. Mae di mynd, ydi. Nawr te, na'r cwbl wrthyn ni am nawr, ond diolch nôl atyn ni wedi'r egwyl. Pan fyddwn ni roi syniadau chi am anrhegion yn y gegin gyda Lisa. Ac fe gewn ni hanes prosiect cymunedol blodeuog iawn yn Llanelli. Cewch chi'r hanes I gyd mewn o 2 funud fach. Croeso cynnes nôl I chi. Nawr te ni'n y gegin gyda Lisa. Siwti, Lisa? Iawn, diolch yn fawr. Gret, nawr te, ni di sôn sawl gwaith yn barod Nadolig ar y ffordd, ond mae bwyd wastad yn anreg bach neis I gael yn dwi? O di, a ti'n meddwl beth, mae rhywbeth chi'n gallu neud
i'r pobl henach, plant i wneud iddi mewn gys falle, tad cyd, ond hefyd, mae'n rhywbeth gael pobl sy'n ag amser, falle sydd wedi ymddeol, i wneud ar gyfer yr teulu sy'n fwy ifanc. Enghraifft, y granola yma, mae pawb yn hoffi granola, chi doi'n prynu granola. Odi, ni'n licio granola. A mae hwn yn rhywbeth, dych chi'n meddwl, os chi'n gweithio pob dydd, dych chi'n meddwl wneud granola, achos mae'n mor rhad i brynu, ond mae fe mor ffein amser chi'n neud un yn eich hunan. A mae'n gallu edrych yn bert mewn pacyn bach posh fel yna. Ie, ddewn ni at y pecyn yn y man, granola i ddechrau. Mae'n ddigon rhad i wneud, gallu fe mor rhad â chi moyn. Just ceirch sydd â fi fan hyn, y porridge oats. Dy fi rhyw 3 neu 4 llond cwpaned o'r hynny. A miwn at hynna wedyn, dwi'n mynd i ychwanegu, mae eisiau braster a mae eisiau melystra. Na beth sy'n rhaid cofio. A mae eisiau blas. So i gael y blas, ni'n mynd i ychwanegu yr almonau yma. Ond fel chi'n gallu gweld, mae gyda fi yr walnuts fan hyn, mae gyda fi hadau, yr bwmpen fyna, pecans, mae amrywiaeth o gnau, sy'n ots pa rhai chi'n dod i mewn. Ond fi'n mynd i ddod i'r almonau yma. A mae hynna yn weddol rhad. Pidwch a defnyddio yr rhai sy'n yn ffein iawn, fel blawd. Defnyddiwch rhai sy'n a bach o... Ti'n moyn bach o grunch? Ie, tamed o grunch. A na gyd, mater o gyfuno'r cyfan yn dda yw e. Felly ddodwn ni chydig o'r hadau yma mewn pam lai. A wedyn, ni'n mynd i rhoi bach o speis. So gan bod hi'n nadolig, ni'n mynd i fynd am sinsir. So rhyw gorder llwyed bach o sinsir, ond os chi'n rili hoff o sinsir, gallwch chi ddod i mwy. A wedyn bach o cinnamon, gallwch chi ddefnyddio speis cymysg, ond mae cinnamon gyda fi fan hyn, felly mewn â hwnna. A mae werth troi yr cynhwysion sych gyntaf, fel bod nhw yn cymysgu'n dda, cyn ychwanegu yr pethach glib, oherwydd maen nhw'n glynnu'n i gilydd wedyn, a dwi ddim mor rhwydd i droi'r cyfan gyda'i gilydd. A mae'n fantes, wrth gwrs, pan ti'n neud unan, allai ti roi pethau mewn i ti'n lico? Yn gwmws. So mae gyda fi yr syrup maple fan hyn. Ti wedi cael maple syrup o rwle, de? Yn anffodus yw hwn ddim yn dod o Canada. So mae eisiau cyfuniad o tua hanner, wel, cyfanswm o hanner cwpaned. So fi'n mynd i ddefnyddio bach o'r maple fanna. A fan hyn wedyn, mae gyda fi just mel cyffredin. So os oes mel dych chi, neu potyn bach chi moyn defnyddio lan, llwch chi wneud cyfuniad o'r mel a yr maple. A wedyn, fan hyn, chi'n gallu defnyddio olew y lewydd, ond fi'n mynd i ddefnyddio yr coconut oil yma. So tua hanner cwpaned. So os gyda fi mesur, mesur bach gyda fi, newn ni allwys ymwyn i fyna gynta. So tua hanner cwpaned. A mae hwn wedyn yn helpu wrth gwrs i'r cyfan i lynu yn ei gilydd. So troi hwn tan bod y cyfan nawr wedi i orchuddio. Sai beth ti'n neud granola fi os yn pyrnu fe, ond peth da beth ti'n neud i'w gytre yw... Mae nhw fel arfer da lot o siwgr yn dyn nhw pan ti'n prynu nhw o siop. Fel un yna, ti'n gallu'r dewis y dethol faint ti'n moyn rhoi mewn, ynddo fe? Yn gwmws, ti'n gwybod yn gwmws beth sydd yn hwn. Felly mae eisiau treu fach arno ni nawr i'n gwastad a bach o parchment yma. Fel chi'n gallu gweld, hwn ddim yn mynd i job cadw hwnna mas. Sgryntion e lan, a wedyn i ddod i fe mas. A mae'n gwrando fe bach yn well. A wedyn, dod i hwn, llwch chi ddefnyddio, just dod i bar y trei, heb yr papur, ond wrth gwrs mae tipyn fwy o olchi lan gyda chi wedyn. So dod i hwnna fel yna, a wedyn i wasgaru fe mas. Os chi moyn nawr cael bach o crunch, a mae'r crunch yn ffurfio wrth i'r rhain i gwcan. Mae fel creu bisgedi i fod yn onest. So dyna hwnna wedi wneud. Sylwch, dwi ddim wedi dod i'r ffrwythau mewn to. Mae ffrwythau yn llawn siwgr, a mae hwnna'n tueddol o losgi ynghynt na'r cnau. Felly mae hwnna mewn, a mae'n gyda fi fan hyn, fi wedi dechrau'n barod. So mae hwn ar ôl rhyw 10 munud fan hyn. Pa mor dwy mae? Pa mor dwy mae'r ffwrdd i ti? 180. So ar ôl 10 munud, byddwch chi'n ffindo bod y top wedi creu rhyw fath o crunch bach iddo fe fel yna. Wedyn, just mater o symud o gwmpas, fel bod y cyfan yn coginio yn gyfartal. A wedyn ychwanegu unrhyw ffrwythau, felly gallwch chi ddod i beth cwrens, neu raisins, os ydych chi'n hoffi nhw, neu bricyll, neu lligeiron wedi sychu. Mater yma flwyddyn, wrth gwrs. Ie, goji berries. Mae amrywiaeth o bethach gallwch chi ddod i. Just dod i'r un trwyddo, a just symud nhw o gwmpas, fel bod y blas a'r cyfan yn gyfartal fel yna. A mae hwnna wedyn yn mynd nôl i'r ffwrn am 10 munud bach arall. Nawr ar ôl y 10 munud, a dyma fe, mae hwn wedi oeri, dyna sy'n hwn mas tymed bach yn hynt. So mae hwnna nawr, chi'n gweld fe'n mynd ymlaen yn un pisyn, just mater o dorri hwnna lan. Mae rhai lico fe'n fwy llib na'i gilydd, fi lico fe'n eitha chunky fel yna. A beth dwi wedi wneud, sy'n gyda chi fyna, mewn gwydryn bach, os gwydryn sbar dy fi na, beth sy'n masau, fi'n dod i tymed o'r granola, tymed o iogwrt,
A sim eisiau melysu fe, achos mae cymaint o felystra yn yr... Mae hwnna eitha melys, ddwch chi'n blasu mewn munud falle. A hefyd, beth sydd gyda fi fan hyn, yw compot ffrwythau. So, unrhyw ffrwythau, fale, mefus, mafon, tybed sydd gyda chi, gyda bach o siwgr a tamed llia o ddŵr yn y gwylod, tan bod e jyst yn berwi, a mae hwnna wedyn yn mynd yn gret gyda fe ac yn bert ar gyfer y Nadolig. Mae hwnna'n felys, heb fod rhy felys. Odi. Nes i tri llwyd hwnna, mae hwnna'n fein. Fein. So mae hwnna, mae'n frecwas iachus falle ar gyfer bore Nadolig, a beth dwi wedi wneud yn y pacin fyna, mae'n syniad syml, just prynu le fi wedi dod i fe yma yn rhywle. Chi'n gallu prynu just y cellophane, le ni. Neu fel clingfilm, ond dwi ddim, chymod, mae just cellophane fel yna i we. Just rapo potyn, gyda bach o selotip, tynnu'r potyn mas, a wedyn mae gyda chi fag fach perffaith ar gyfer gweini, wel neu gweini, neu anrheg, fel chi'n gallu gweld fyna, o'r granola ar gyfer y Nadolig. Ffantastig. Lyfli. Reit, diolch ti Lisa, mwy o syniadau dyn ni nes ymlaen de. Reit te. Stori gymunedol sydd â ni i chi nesaf, achos chydig yn ôl nath grŵp fan hyn yn Llanelli gysylltu â ni i ddweud bod nhw yn adfer hen ardd rosod i'r gymuned. Ie, mae'r pwyllgor wedi sefydlu ar gwaith caib a raw i glirio'r lle wedi hen ddechrau, felly yn ddiweddar, eithon ni draw i gael pupur y lle.